Уӕ зӕр хорз ӕмӕ царды хӕрзтӕй хайджын ут. Абон у тӕргӕйтты мӕйы дыууадӕсӕм бон чырыстон диныл хӕст адӕм бӕрӕг кӕнынц сӕрфтӕкъахӕнтӕ. Раздӕры азты-иу ацы бон фӕсивӕд кӕрӕдзимӕ хъазӕн дзырдыппарӕнтӕ кодтой сӕхицӕн къӕйттӕ агургӕйӕ. Алина, ды мыййаг дӕ цӕст никӕмӕ фӕныкъуылдтай? Ӕз нӕ, фӕлӕ, фӕлӕ мӕ абон иу хорз къордимӕ хуыдтой тезгъо кӕнынмӕ ӕмӕ та мӕ кӕм равдӕлыд. Фӕсмон ма кӕн, хъӕлдзӕг фӕсивӕдон къордимӕ ма фембӕлдзыстӕм, зӕгъӕм, нӕ эфиры рӕстӕг. Сты курдиатджын адӕм ӕмӕ ӕрхъуыды кодтой концерт саразын, цӕмӕй Ирыстоны фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ ӕмӕ историон бынӕттӕм базилой. Кӕд фыдӕлтыккон культурӕйыл дзурӕм, уӕд ма не ргом аздахӕм Туркмӕ. Ам дӕр кӕддӕр ӕрбынӕттон сты нӕ фыдӕлтӕ, нӕ фыдӕлты фсымӕртӕ ӕмӕ дзы, зӕгъӕн ис, арф уидӕгтӕ ауагътой. Фӕлӕ нӕ рох кӕнынц ирон аивад, традицитӕ ӕмӕ культурӕ. Раст зӕгъыс, Алина, ныр та, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕппӕт дунейы пысылмӕттӕ, афтӕ Турчы цӕрӕг ирон адӕм дӕр бӕрӕг кӕнынц цытджын мӕй Рамадан, цы ӕмбӕлы ӕмӕ цӕмӕй хъӕуы хиуыл хӕцын, уый фӕдыл мах аныхас кӕндзыстӕм йӕ рӕстӕгыл. Йӕ рӕстӕджы райдыдта уалдзӕг дӕр, кӕд ныл дусон зымӕг фӕстӕмӕ йӕ урс пӕлӕз ӕрбаппӕрста, уӕддӕр, фӕлӕ йӕ тых асаст. Уалдзӕг уарзондзинады арт судзыны афон у ӕмӕ йӕ уынгты дӕр уынгӕ дӕр кӕндзыстӕм. Алина, кӕд арты кой кӕнынмӕ бавнӕлдтай, уӕд зӕгъдзынӕн уый дӕр, ӕмӕ уалдзӕджы зынг хатгай бафты хъӕдтӕ, хӕхты ӕмӕ фӕхсты ӕмӕ хъӕугӕрӕтты кӕрдӕджытыл. Тӕссаг хъуыддӕгтӕ иу ныхасӕй ӕмӕ сын сӕ аххосӕгтӕ хъуамӕ равзарӕм. Цӕй уӕдӕ райдайӕм. Йӕ рӕстӕгыл. Ӕппӕт Кавказы Цӕгат Ирыстон у иунӕг республикӕ алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ, алы динтыл хӕст адӕм хӕларӕй иумӕ дзӕбӕхӕй кӕм цӕрынц. Ам уыцы иу рӕстӕг бӕрӕг кӕнӕм сӕрфтӕкъахӕнтӕ ӕмӕ арфӕ кӕнӕм пысылмон диныл хӕст адӕмӕн, цытджын Рамаданы мӕй кӕй райдыдта, уый фӕдыл. Уый у сыгъдӕг зӕрдӕйы кувыны, хӕлар хъуыддӕгты ӕмӕ удварны рӕстӕг. Мӕйы дӕргъы дунейы ӕппӕт пысылмӕттӕ дардзысты ком. Цавӕр ӕгъдӕуттӕ баст ис Рамаданы мӕймӕ, ууыл ныхас кӕнӕм нӕ республикӕйы пысылмӕтты разамынды муфтийы хӕдивӕг Дзагуырты Ибрагимимӕ. Ибрагим, де зӕр хорз ӕмӕ дын арфӕ кӕнӕм бӕрӕгбоны фӕдыл ӕмӕ ма дӕ хорзӕхӕй зӕгъ, бӕрӕгбонмӕ уӕхи куыд бацӕттӕ кӕнут? Цӕмӕй райдайут? Бисмиллахи ррахмани ррахим. Салам алейкум, мӕ уезӕрты хуарз егасемӕн дӕр. Хуцауи сӕ разы уӕргъудиджийнадӕ. Куд загътай, уотемӕй нуртӕкки ралӕудтӕй цитгин Рамадани мӕйӕ. Ачи мӕйӕмӕ ӕгас пусулмӕнтӕ дӕр хъӕбӕр фенгъӕлмӕ кӕсунцӕ, фӕймӕтундзунцӕ отхонӕмӕ ачи мӕйи Хуцау ка е равардта берӕ дзӕбӕхдзийнӕдтӕ адӕймагӕн. Мӕмӕ адӕнимӕ фенгъӕлмӕ кӕсунцӕ ачи мӕйӕмӕ, мӕмӕ хъӕбӕрдӕр сӕхе фӕццӕттӕ кӕнунцӕ. Куд имӕ фӕццӕттӕ кӕнунцӕ, фиццагидӕр ба гъӕуама ӕ уод искӕдзос кӕна адӕймаг, фулдӕр хатир кора, ке бафхуардта, уомӕй хатир ракора, кӕд ескӕмӕй даруй ӕхца кенӕ ба лӕгъуз загъд ескӕмӕй скодта, уӕд си хатир ракора, ба сӕ федӕ, цӕмӕй ачимӕй ма адӕймаг бацӕуа кӕдзосӕй, кӕдзос зӕрдемӕ, кӕдзос гъуддӕгути хӕццӕ. Хӕстӕг ку никӕмӕй дӕр афтӕ, нӕ? Уотӕ. Кӕд фадат нӕ уыдта, ӕндӕр искӕмӕй райс. Зӕгъ-ма мын, ӕмӕ алы хатт дӕр алыхуызон мӕйтӕм ӕрхауы, куыд нымайгӕ у, кӕд вӕййы ацы бӕрӕгбон? Пусулмон дине уотӕй ма мӕйтӕ фӕннимайӕн, мӕнӕ мӕйӕ нӕуӕг мӕйӕ куд искӕсуй, е уотемӕй. Зӕгъӕн, ӕндӕр бӕнтти, ӕндӕр къӕлиндарти уотӕ ма цӕуй ма хормӕ гӕсгӕ. Пусулмон дини ба уотӕй ма нӕуӕг мӕйӕ ку скӕса, уӕд е амони ма нӕуӕг мӕйӕ ралӕудтӕй. Ма хе уотемӕй фӕннимайӕн. Фал фарӕ уораза ка адтӕй Рамадани мӕйӕ, е адтӕй дӕс бони фӕстагдӕр. Ачанс ба фӕрраздӕр ма аллианз дӕр гъе уотӕ евгӕ цӕуы дӕс бони, дӕс бони. Афтӕмӕй куд вӕййы, Алина, ку уалдзӕджы, ку фсӕрд, ку фӕззӕг, афтӕ ацӕуы? Зумӕг, фӕззӕг, рагуалдзӕг гъе уотӕ ӕййевгӕ цӕуй. Ӕма комдарӕн сондӕр кӕцафон у? Уотӕ зӕгъӕн нӕййе уод хуӕдӕ ба хенур ӕз мӕхецӕй зӕгъдзӕнӕн, еунӕг адӕймаг ком фӕддаруй еунӕг устур Хуцауи туххӕй, уӕд ин зин некӕд фӕууй. Белет фӕццӕгъунцӕ ма уалдзӕг танцгӕжӕнӕй. Фал уалдзӕг дӕр дардтон, зумӕг дӕр дардтон, ма нур рагуалдзӕг ма некӕд адтӕй. Нӕ фарста Алина райдыдта, мохи куыд бацӕттӕ кӕнут, зӕгъгӕ, махмӕ ис мӕнӕ къамты хуызы ӕрмӕг систа, ӕрбарвыстой нӕм Солескены хъӕуӕй. Ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр рагацау бацӕттӕ кодтой сӕхи ацы бӕрӕгбонмӕ. Мӕнӕ ачи къарӕ кӕмӕ кӕсӕн, е адтӕй еу къуар бони размӕ Лескени имам кай е искодта ачи дзӕбӕх гъуддаг. Хунни уруссагау зӕгъдзӕнӕн встречая Рамадан. Уӕхӕн дзӕбӕх ӕрмӕг бацӕттӕ кодтонцӕ, представлени бацӕттӕ кодтонцӕ, сувӕллӕнттӕ ӕмдзӕвгитӕ дзурдтонцӕ Рамадани туххӕй нӕ, фал ӕгъдауи туххӕй, хестӕрмӕ игъосуни туххӕй, синхӕнттӕмӕ дзӕбӕхдзийнадӕ кӕнуни туххӕй, гье уобӕл куд зӕгъӕн, гье уотӕ ӕгас ӕгъдауи туххӕй бацӕттӕ кодтонцӕ ӕмдзӕвгитӕ, минкъий представленитӕ, ма Хуцауи саразӕ уотонӕй дӕр. Уобӕсте ба ма хестӕртӕ дӕн кадӕ кодтонцӕ ма син хестӕртӕ, синхӕнттӕ, стур нхасгай, уонӕн ма син минкъий фингӕс кодтонцӕ. Ибрагим, зӕгъ-ма, комдарӕн алкӕмӕн дӕр ис гӕнӕн ӕви ис ахӕм кӕцытӕн не мбӕлы? Зӕгъӕм, кармӕ гӕсгӕ. Дзӕбӕх фарста ма Хуцауи саразуат. Комдарӕн еунӕг Хуцауи хӕс ивардта ӕгас бусурмӕнттӕбӕл дӕр. Фал сӕ загъд ес ма ӕнӕнездзийнадӕ кӕмӕ ес, удта даргъ надбӕл ка нӕй, е уонӕн. Уотхӕн ӕма дин уотхӕй ма адӕймаги гъӕуама къулумпей ма кӕна, удта зин уавӕрти ма ӕвӕра, фал е наоборот ӕнцондзийнадӕй. Ма адӕймаг сӕйгӕ ку кӕна, ма бон ку нӕ уа дарун, уӕд ӕй абони фӕсте ба бадарун, кенӕ ба даргъ надбӕл ӕй, ма нади, нади ку уа, уӕд ести зиндзийнӕдтӕмӕ ку уа, уӕд абон ӕй коми суарун, фал сӕ фӕсте ба дӕ ихӕстӕ кӕуни бафедӕ. Афтӕ дӕр ма фехъуыстон, зӕгъгӕ, йӕ бон ком дарын кӕмӕн нӕу, уый хъуамӕ иннӕтӕн ӕххуыс кӕна, цавӕрдӕр лӕвӕрттӕ дӕр сын кӕна. Раст? Гъо, уотӕ фал бустӕги уотӕ нӕй, куд загътон, уотемӕй сӕйгӕ ка ӕвзаруй, ма абон нӕ сӕ бафедун иннӕ рамадани уӕнгӕ ке качабанти не сӕ бон ком дарун, уони ба алли бон дӕр хуӕрун кӕнуй мӕгур адӕймагӕн, ма сӕ уотемӕй федуй. Кармӕ гӕсгӕ та алкӕмӕн дӕр ис бар, нӕ дарӕн ком? Куд? Цал азы йыл цӕуы ма кармӕ гӕсгӕ? Гъо, уже кара ку суа, диммӕ гӕсгӕ гье уотӕ е фӕууй цуппӕрдӕс анземӕ райдайунмӕ мӕ сӕрмӕ. Мӕнӕ ацы бӕрӕгбон кадджын бӕрӕгбон у, бӕрӕгбон, зӕгъгӕ, бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн, фӕстӕдӕр уыдзӕнис, нӕ? Ныр та ком дарын райдыдта, ӕмӕ уӕддӕр арфӕтӕй фидау махмӕ дӕр нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ, ӕппынӕдзух нӕм чи фӕкӕсы, уыдон ӕрбарвыстой сӕ арфӕтӕ, ӕмӕ сӕм ды дӕр байхъус, мӕ гӕсгӕ дын ӕхсызгон уыдзӕнис. Уыцы арфӕтӕ сты Ирыстоны, стӕй Ирыстонӕй дӕр чи цӕры, мӕнӕ ныртӕккӕ чи кӕсы, уыцы пысылмӕттӕн се ппӕтӕн, се ппӕтӕн дӕр ӕппӕт дунейы цӕрӕг пысылмӕттӕн. Ма пысылмон адӕм курынц иунӕг кадджын Хуыцауӕй, цӕмӕй сабырдзинад уа, Цӕмӕй ӕнагъом адӕм, сӕйгӕ адӕм, ка нӕ фӕразуй адӕм радзӕбӕх уонцӕ, цӕмӕй нӕ Иристони адӕм рӕсугъдӕй кӕрӕдзей уарзгӕй куд цӕронцӕ, хеуой корунцӕ кӕдзосзӕрдӕй пусулмон адӕм. Ачи мӕйӕ, кадгин мӕйӕ, читгин мӕйӕ Алли адӕймаг дӕр гъӕуама архайа хуарздзийнадӕ бакӕнун. Арфӕ уин кӕнун хечи рӕсугъд мӕйӕ, хечи рӕсугъд бонтӕй, хечи ке бонӕй уораза дарун, хеуонӕн ӕнӕнездзийнадӕ, зӕрдӕрохсдзийнадӕ ке бон нӕй, етӕ дӕр ӕнӕнез куд уонцӕ, зӕрдирохс куд уонцӕ. Сӕ бон ӕгъдау раттун куд уа Устур Хуцауӕн, Устур Хуцауӕн табу уӕд, нӕ уарзон адӕм сӕ хӕдзӕрттӕбӕл дзӕбӕхӕй куд исӕмбӕлунцӕ, хечи хуарздзийнадӕ дӕр ин еунӕг кадгин Хуцауи цӕстӕ бауарзӕд, хе уотемӕй ӕнӕнез зӕрдирохс уотӕ тагъд рӕстӕги ба мӕйи фӕсте ба радзордзӕнӕн уӕ уораза хъабелӕццагӕ. Дзӕбӕхотӕ Иристони цӕргутӕ ӕрбалӕудтӕй Читке мӕйӕ. Комдаруни рӕстӕг. Мӕй кадӕриддӕр бадара, еунӕн хъабел уӕд. Ке бон нӕ бантӕстӕй, еуӕн ба иннӕ анз бантӕсӕд. Чидӕриддӕр гъуддӕгтӕ искӕнайтӕ Хуцауи туххӕй, кӕчи ком бадарайтӕ, кӕчи намӕстӕ искӕнайтӕ, етӕ уин хъабел уӕнтӕ. Еу темӕй арфӕ кӕнун, фулдӕр ба ин Хуцау раарфӕ кӕнӕд, чидӕриддӕр ба кӕнайтӕ хуарз гъуддӕгтӕй, еунӕг Хуцау исхъабел кӕнӕд. Бузныг сын, стыр бузныг. Дзубандитӕ ракодтонцӕ, арфӕ ракодтонцӕ, Хуцау исаразӕд. Ибрагим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, комдарыны мӕймӕ ды сывӕллонӕй нырмӕ бацӕуыс, бацӕттӕ кӕныс дӕхи ӕви раджы райдыдтай? Ӕз райдыдтон уораза дарун, кумбавуцудӕй 19 анзы хевот райдтон уораза дарун ма нули уӕнгӕ, инсӕй анзы. Фыццаг аз цӕмӕй уыди зын? Фиццаг аз надтӕй мин зын, ӕгилддӕр надтӕй уотхонӕмӕ куд фӕууй, адӕймаг ести хуарздзийнадӕ кӕнун ку радайуй. Уӕд хъӕбӕрдӕр ин ӕхцӕуӕн фӕууй ма хъӕбӕрдӕр фӕттундзуй дзӕбӕхджийнӕдтӕ кӕнунмӕ. Ма мин адтӕй ӕгириддӕр уӕхӕн гъуддаг дӕр ма адтӕй, ма уораза ку фӕцӕй, уӕд ма мӕ зӕрди еу минкъий адтӕй, куддӕр зин мин адтӕй. Уотӕ тагъд ке фӕцӕй, уотӕ мӕ фӕндадтӕй. Науӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сӕйрагдӕр комдарыны хъуыддаг нӕу, фӕлӕ уды сыгъдӕгдзинад нӕ. Ома хъуамӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕнай, афтӕ дарддӕр. Афтӕ загътай ӕмӕ цыппӕрдӕсаздзыдӕй райдайынц, нӕ? Нудӕс. Нӕ, райдайынц дарын. Кӕстӕртӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы зонынад сымах таут, цӕмӕй цыппӕрдӕсаздыл куы цӕуа, уӕд хъуамӕ уыцы рӕстӕгмӕ дӕр зонай, куыд райдайын хъӕуы мӕнӕ ацы ком дарын ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уотӕ, куд загътай, уотемӕй пусум комуадзӕни нисан уой медӕги, уоразай нисан уой медӕги ма адӕймаг гъӕуама айдагъ хуӕргӕ ма кӕна, ма ниуазгӕ ма кӕна, фал гъӕуама ӕгъдаумӕ дӕр кӕса. Уӕхӕн загъд ес ма еунӕг устур Хуцау уотӕ зӕгъуй ма мӕнгӕттӕ дзорун, сайӕнджийнадӕ ка нӕ ниууадза, лӕгъузджийнӕдтӕ ка нӕ ниууадза, мӕн уой, уой ӕдонугджийнадӕ ма ӕстонгджийнадӕ нӕ гъӕуй. Ма алли адӕймаг дӕр гъеуомӕ кӕса ма ӕ уораза куд ӕстонгджийнадӕ ӕцӕг комдарӕн ӕй, гъеуомӕ гъӕуама кӕса лӕмбунӕг. Ага. Мӕнӕ сымах та управленийы, зӕгъӕм, цавӕрдӕр мадзӕлттӕ аразут, иумӕйаг мадзӕлттӕ ӕхсӕнадӕн пайда чи уыдзысты ацы бонты? Аразӕн фӕууинӕ ма алли анз дӕр шатер Рамаданы хонуй. Уой фӕккӕнӕн намазгити разы фӕстаг дӕсбони Ачанзбай Канджан Рамадани астӕуӕй ма кӕрони уӕнгӕ ма алли адӕми фӕххонӕн ӕхсӕнадон косгутӕ. Фарон дзы уыдтӕн, ӕз дӕр ын тынг ӕхсызгон бадт фӕкодтам, тынг хъӕугӕ ныхас кодтам. Синхӕнтӕ ӕгасӕй дӕр фӕххонӕн, ке зонӕн, ке нӕ зонӕн, хеуони ӕрсӕбозеуон нӕ разы кӕцӕры мозгити ма сӕ ӕрбахонӕн, ма ӕрбацӕунцӕ. Нӕ дех кӕнӕн ма пусулмонӕй, киристонӕй, фал дин нӕ хӕссуй, фал адӕймагмӕ кӕсӕн мах. Ма нӕ бон кӕми хуарздзийнадӕ бакӕун, уоми бай бакӕнун ма цӕмӕй адӕймаги зӕрдӕ барохс уа хеума утхуӕн ӕма ачи ма айдагъдӕр уой туххӕй нӕ ма ком бадара ма айдагъдӕр намазтӕ кӕнӕ фал цӕмӕй адӕймагӕн дӕр ӕхцӕундзийнадӕ хӕсса хе туххӕй дӕр ма ӕй. Мӕскуй дӕр дӕсӕм мартъийӕ фарӕстӕм апрелмӕ кусы Рамаданы цатыр. Уӕрӕсейы Федерацийы пысылмӕтты разамынды сӕрдары хӕдивӕг Мӕскуыйы муфтий Ильдар Алеудинов куыд радзырдта, афтӕмӕй цатыр ӕрбахондзысты, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты фӕндзай мин уазӕгмӕ. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ дзы зӕрдиагӕй сӕмбӕлдзысты ӕндӕр динтыл хӕст адӕм дӕр. Рамаданы цатыр саразын у ӕппӕтадӕмон проект ӕмӕ дзы архайынц Иугонд Араббаг Эмиратты, Катары, Турчы, Ираны ӕмӕ ӕндӕр пысылмон бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Уымӕй уӕлдай цатыры сараздзысты национ ӕхсӕнадты тематикон изӕртӕ. Афтӕ ма бинонты ахӕссинӕдтӕ фидар кӕнынӕн ӕмӕ сывӕллӕтты раст хъомыладӕн ахъаз чи уыдзӕн, ахӕм сӕрмагонд программӕтӕ. Проект аразджытӕ хицӕн ӕргом здахынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕм. Ӕмӕ иугӕр сӕ кой скодтам, Лада, уӕд нӕм суанг уыдон дӕр тохы быдырӕй ӕрвитын сӕ арфӕтӕ бӕрӕгбоны фӕдыл. Байхъусӕм сӕм. Уӕ бон хорз, Ирыстон адӕм! Абон пысылмон адӕм бӕрӕгбон райдыдта сын Рамаданмӕ. Мӕ Хуыцау сӕ куывдтӕ сын ӕмӕ сын сӕ хорз хъуыддӕгтӕ дзӕбӕхӕй райсӕнт. Хуыздӕр мӕ рӕсугъдтӕ чи скуывта, уый ӕмбал мах дӕр фӕкӕнӕнт. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕнт иу хатт ма. Ассаламу алейкум, дорогие братья и сестры мусульмане. Хотел бы в священный месяц Рамадан поздравить вас с праздником. Пусть Всевышний Аллах примет все ваши молитвы, благое деяние, всем любви, здоровья, зона СВО. Также хотел бы поздравить свою республику, Республику Дагестан. Поздравляю вас всех праздником еще раз. Победа будет за нами. Аллаху Акбар. Ахӕм арфӕтӕ дӕр нӕм ӕрбацыдис сӕрмагонд операцийы чи архайы, уыдонӕй. Уӕвгӕ та ныртӕккӕ уым чи архайы, уыцы лӕппутӕн ӕмбӕлы ком дарын? Ныртӕккӕ уоми ка ечи пусулмон фӕсевӕд ка ма уораза ралӕудтӕй, уӕд гъӕуама адӕймаг кӕса уавӕрмӕ. Куд загътон, уотемӕй сӕйгӕ ка ӕй, уомӕн ӕнгъезуй исуадзун ӕ ком, хъӕбӕр сӕйгӕ ка ӕй, уомӕн. Уомӕн ӕнгъезуй ком исуадзун, фал фӕсте ба гъӕуама баинхӕст кӕна. Фал ӕнӕнездзийнадӕ кӕмӕ ес, уонӕн ба ком даргӕй. Ӕрдӕбон мӕнӕ цы информаци бакастӕн Мӕскуыйы, цы цатыр арӕзт ӕрцыдис, уым алыхуызон тематикон изӕртӕ дӕр саразынц. Махмӕ та цавӕр тематикӕмӕ ӕргом здӕхт цӕуы ацы аз? Махмӕ уӕхӕн тематиктӕ ес, ма шатер шатермӕ ку рбацӕуӕн, уӕд син фӕдздзорӕн, пусулмон динмӕ ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куд ӕй, аллихузи фарстатӕ фӕууй, ма сӕбӕл уонӕбӕл дзуапп фӕддӕттӕн, аллихузи фӕуунцӕ. Уӕхӕн тематикӕ сӕ нӕ ма мӕнӕ ауӕхӕн тематикӕбӕл. Фал уомӕ рахезгӕ ба фӕккӕнӕн нӕ кускай пусулмон дини ӕхсӕнади куст. Е ба уотӕ арӕзт ӕрцудӕй ма ес нӕмӕ цалдӕр тематики. Е ӕй ӕгъдау, фӕсевӕдӕн ӕгъдау амонун. Ес нуртӕккӕ мӕнӕ нӕ президент куд загъта ма бийнонти анз еуболдӕр архайӕн, цӕмӕй минкъийдӕр уа мӕнӕ хецӕнджийнӕдтӕ, цӕмӕй фулдӕр фӕсевӕд ка нцӕ, етӕ бийнонтӕ кӕнунмӕ тундзонцӕ хеуобӕл, сӕ кӕрӕдзей лӕдӕрунмӕ. Е нурмӕ фӕууй ма ӕрбацӕунцӕ фӕсевӕд сӕ цӕттӕ баеумӕ кӕнунмӕ никӕ хуннуй кӕд ескӕд фегъустайтӕ. Ма никӕхи размӕ имам кай ка фӕккӕсуй никӕх, есун фӕййамонуй динмӕ гӕсгӕ гъӕуама сылгоймаг цӕхуӕн ихӕстӕ кӕна, нӕлгоймаг цӕхуӕн ихӕстӕ кӕна хеуӕбӕл. Комдарӕн рӕстӕг къӕйтӕ фидар кӕнынӕн ис? Къӕйтӕ? Бинонтӕ ома аразӕн ис комдарӕн рӕстӕг? О, ис, цӕмӕннӕ ис. Ӕмбал. Ноджы нгомдӕр цӕрдзысты ӕцӕгӕн бафӕдзӕхсдзысты. Мӕнӕ нӕ режиссер дзуры, дыууӕ минуты дам ма нын ис рӕстӕг ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, уӕддӕр цӕмӕн у ахӕм цытджын ацы мӕй? Комдарнӕй дарддӕр, ӕвӕццӕгӕн, цавӕрдӕр аххосаг ис? Ачымайӕ хеуомӕй дессагӕй ма куд загътан, хеуотӕ фиццагидӕр ба ком фӕддарунцӕ, дуккагидӕр ба ачымайӕ еунӕг устур Хуцау ка е ӕрӕвиста читгин киунугӕ Хъуран. Пусулмон адӕймаг ка аразуй ӕ цард, ечи киунугӕ хе ӕрвист ӕрцудӕй. Уомӕй уӕлдай ба ма ачи бӕнттӕ ка нцӕ, еунӕг устур Хуцау хъӕбӕрдӕр хатир кӕнуй адӕнӕн, хъӕбӕрдӕр син ӕфсапӕ федуй сӕ гъуддӕгутӕбӕл. Ма хеумӕ читгинӕй ачимайӕ. Лада, хъыгагӕн нӕ рӕстӕг афтӕ къуындӕг вӕййы. Махмӕ реклама ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дӕуӕн стыр бузныг абон кӕй ӕрбацыдтӕ. Цавӕр саразы ма дзӕбӕх Ӕппӕты сӕйрагдӕр у сыгъдӕг удӕй кувын ӕмӕ цӕмӕ кувут, цы курут, уый ныл царды куыд схаста, уый Хуыцау зӕгъӕд, дуне сфӕлдисӕг зӕгъӕд, афтӕмӕй уал дын зӕгъӕм нӕ ног фембӕлдмӕ. Дзӕбӕх уотӕ. Бузныг. Лада реклама, уӕртӕ кӕс. Ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсына. Алина, бӕрӕгбӕттӕй райдыдтам ӕмӕ ма мын зӕгъ, уӕвгӕ дӕхӕдӕг лауызтӕ акодтай? Мӕнӕ мын куыд ницы ӕнхъӕл дӕ, куыннӕ ма бӕгуыдӕр акодтон, Лада. Стӕй ма сыхы гӕдытӕн дӕр ма дзы авӕрдтон раст зӕгъгӕ. Сыхы гӕдыты ӕнӕфыдбылызӕй уадз, уымӕн ӕмӕ уырыссаг ӕмбисонд не все коту масленицӕйӕн ис комкоммӕ нысаниуӕг. Фосы дохтыртӕ куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй лауызтӕ гӕдытӕм арӕх расайынц аллергийӕ. Сӕ хъуын згъӕлын райдайы, сӕ ахсӕнтӕ сриссынц ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ладер ма мын уый цӕмӕ загътай, ныр та ууыл мӕт дӕр кӕндзынӕн. Фӕлӕ ма бӕлвырд сты уыцы ныхӕстӕ, зӕгъ-ма мын ӕй. Иттӕг бӕлвырд. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ гӕдыйӕн лауыз чи ӕвӕры, уый йын хъуамӕ йе нӕниздзинадмӕ лӕмбынӕгдӕр кӕса. Цӕрӕгой куы рынкъард уа ӕмӕ куы нал хӕра, уӕд ӕй ласын хъӕуы дохтырмӕ. Адӕймагмӕ хӕрзад цы кӕсы, уый гӕдытӕн нӕ тайы ӕмӕ уый хъӕуы ӕдзухдӕр зӕрдыл дарын. Цы сын тайы, уый та базонӕн ис интернетӕй кӕнӕ та дохтырты бафӕрсгӕйӕ. Ладӕ, цы зоныс, ӕвӕццӕгӕн, уӕдӕ уыцы гӕдытӕй иу хуымӕтӕджы нӕ фӕтӕррӕст кодта, иу дзы, ӕвӕццӕгӕн, лауызтӕ куы ауыдта, уӕд загъта, дарддӕр куы ахизин мӕнӕ ацы чызгӕй. Ӕмӕ бӕлассӕрӕй акаст. Бӕлассӕрӕй агӕпп кодта раст зӕгъгӕ. Бӕлӕстӕ, бӕлӕстӕ, мӕнӕ демӕ мыл фӕгӕй дӕр тагъд бӕлас дӕр рафӕлдӕхдзӕн. Ладӕ, цы кӕны бӕлӕстӕ, бӕлӕстӕ растдӕр афтӕ. Ӕмӕ о, уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕрс чи уарзы, уыдонӕн бӕрӕгбой, уыдоны бӕрӕгбоны кой кӕнын абон бӕлӕсты чи уарзы, уыдон бӕрӕгбон. Ды интернеты бирӕ цымыдисаг хабӕрттӕ бакӕсыс, ӕвӕццӕгӕн. Цы уый зоныс, Лада? Герма мӕ дзурын куы бауадзис ӕххӕст, уӕд дын радзурин ма иу дзӕбӕх хабар. Ха, табуафси, уадзын дӕ дзургӕ. Ӕцӕг? Уӕдӕ афтӕ. Хъус китайаг революционер Сун Яцены мӕлӕнбон 12 мартъи. 1980 фыццӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ у бӕрӕгбон. Алина, мӕлӕт та бӕрӕгбоныл нымад кӕд ӕрцыдис? Мӕнӕ мӕ куыннӕ уадзыс дзурын, зӕгъын, Лада, бауадз ма-иу мӕ дзурын. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ. Сунь Яцены тынг мӕт кодта ӕрдзы уавӕртыл мӕт кодта, уый тыххӕй сфӕнд кодта бӕлӕсты нымӕц фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ йын бантыс. Цы хорз фӕд ныффидар кодта йӕ рӕстӕджы, уый абон дӕр ма бӕрӕг дары. Китаймӕ ма суанг бӕлӕстӕ садзыны бон дӕр фӕзынд 12 июны. Ахъуыды ма кӕн, 2008 азӕй 2024 азмӕ Китай фӕзынд фӕндзай миллиард ног бӕласы. Уыдон гъе. Бӕргӕ, Ирыстон дӕр ахӕм бӕрӕгбон куы фӕзынид, фӕлӕ дзы куы ничи амӕлид, афтӕмӕй. Зӕрдӕ дарӕм, нӕ? Зӕрдӕ дардзыстӕм, зӕрдӕ дардзыстӕм. Алина, ӕмӕ дзы Ирыстоны хабӕрттӕй ницы фыссынц мӕнӕ дӕ кусӕн дӕр? Ӕркӕсон? Фӕлӕ ма ныртӕккӕ ӕркӕсон, мӕнӕ ма кӕс. Куыннӕ ма, Дигора ӕмӕ Беслӕны ӕнӕзакъон бырондӕттӕ хъуамӕ ссыгъдӕг кӕной фыццӕгӕм маймӕ. Уый тыххӕй республикӕйы хицауады аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта вице-премьер Икъаты Русланбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныридӕгӕн уал Беслӕны куыстытӕн бакодтой сӕ 97%, Дигорайы та 83%, загъта уый дӕр ӕмӕ куыстыты цыдмӕ бӕрнон адӕм сӕ цӕст кӕй дарынц. Бырондӕттӕ рекультиваци кӕнынц федералон проект «Чистая страна»-йы фӕлгӕты. Алина, уӕллӕй, зонды къуыбар дӕ, кӕд ӕмӕ ӕрдзы хабӕрттӕм не ргом аздӕхтам, уӕд ӕй хъуамӕ зонай, ныртӕккӕ тӕссаг рӕстӕг кӕй райдыдта. Уый та цӕмӕн уалдзӕджы бӕстӕ дидинӕг куы ракалы, мит дӕр нал фӕуары, цавӕр тӕссаг рӕстӕг? Хъуыддаг дӕр уый мидӕг ис, ӕмӕ мит атайы, фӕлӕ цъӕх кӕрдӕг нӕма рахӕцы зӕххыл. Фароны хус кӕрдӕгӕн вӕййы тӕссаг, зӕгъӕм, тамакойы зынгӕй, суанг ма йыл авджы састы тыххӕй дӕр хуры тынтӕй арт схӕцы, уымӕн у уалдзӕг тӕссаг рӕстӕг зынсирвӕзтӕй ӕмӕ цӕмӕй ӕрдз ахӕм фыдбылызтӕй хъахъхъӕд уа, уый тыххӕй кусынц сӕрмагонд службӕтӕ. Сӕ архайды тыххӕй нын радзурдзӕн Горӕтгӕрон районы хъӕды хӕдзарады сӕйраг специалист-эксперт Тыбылты Зауыр ӕмӕ де зӕр хорз, Зауыр. Де зӕр хорз. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Тӕссаг рӕстӕг у ныр. Тӕссаг рӕстӕг у. Афтӕ кӕсы, хур кӕсы, мит Зынӕй раст куы зӕгъон, зоныс, Алинӕ ма афтӕ кастис, ӕмӕ уалдзӕджы арт ссудзы ӕрмӕстдӕр уарзӕтты зӕрдӕты. Фӕлӕ ӕрдз дӕр кӕй судзы, уый ныртӕккӕ йӕ раргом кодта, ӕвӕццӕгӕн. Ныртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕ ныхӕстыл нӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ нӕу, зӕгъгӕ. Куыд зӕгъыс, Радзур ма дӕ хорз хӕцӕгӕй дӕр. Уалдзӕг куы рбалӕууын байдайы, уӕд дӕ зонут адӕм иууылдӕр сӕхи ӕрдзмӕ ӕппарын байдайынц, цӕмӕй ӕрдзы хъӕбысы абадой уыцы рӕсугъддзинадыл, сӕ цин фӕкӕнын байдайынц. Мӕ уже ӕвӕццӕгӕн, куы фӕбадын байдайынц мӕ куыд фӕзӕнынц хӕдзӕртты куы бацӕуынц, сӕ зынг сирвӕзты дӕр нал фӕхъуыды кӕнын байдайынц мӕ кӕм арт судзгӕ ныууадзын байдайынц физонджытӕ кӕнгӕ, кӕм тамбырдӕбон куыд загъта, тамако ӕппарын байдайынц. Мӕ уымӕй вӕййын байдайы. Ӕмӕ уый та ма мӕнӕ куыд загътам, афтӕмӕй зӕгъӕм, хус рӕстӕг, хус кӕрдӕг фаронӕй баззадис, авг хуры тынтӕй стӕвдис, ӕмӕ уымӕй дӕр зынгсирвӕзтӕн тӕссаг у. Ну, уымӕй бынтон афтӕ тӕссаг нӕу зынгсирвӕзтӕн. Зынгсирвӕзт вӕййын байдайы ӕрмӕстдӕр адӕмы ухӕй. Аххосӕй, нӕ? Ӕмӕ цӕмӕй зынгсирвӕзтӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй рагагъоммӕ, ӕвӕццӕгӕн, профилактикон мадзӕлттӕ дӕр аразын хъӕуы, цы фӕкусут сымах? Уый тыххӕй мах цӕмӕй зынгсирвӕзтӕй бахъахъхъӕнӕм нӕ ӕрдз. Адӕм дӕр уый тыххӕй профилактон куыстытӕ вӕййын байдайынц МЧС-тимӕ ацӕуын байдайӕм органтимӕ, милицӕйы органты, уыдонимӕ дӕр фӕразы рейдтӕ фӕкӕнын байдайӕм, адӕмимӕ нын ныхас вӕййын байдайы, цӕмӕй кӕсой ӕрдзмӕ бынтонӕй сӕхи куыд фӕнды, афтӕ ма уадзой, фӕлӕ закъон куыд ӕвдисы, афтӕ кӕной. Ахӕм ныхӕстӕ нӕм вӕййын байдайы адӕмимӕ. Стӕй хъӕды бахизӕнты арендатортӕ нӕ вӕййын нӕм мин полосатӕ конд вӕййын байдайы, цӕмӕй быдыртӕй хъӕдмӕ зынгсирвӕзт. Скъахут Хуым скӕнын байдайынц, дисктӕй зауадзын байдайынц. Мын цӕмӕй быдыртӕй хъӕдмӕ тӕссаг ма уа, ай тыххӕй ахӕм куысты дӕр фӕкӕнын байдайын. Жау раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг тынг арӕх нӕ вӕййын ӕрдзы хъӕбысы. Куыд зӕгъын, афтӕ зӕгъыс, раст зӕгъгӕ, мӕхӕдӕг дӕр ӕрдзы хъӕбысы вӕййын ӕмӕ дзы ӕрсудзгӕ ныууадзын. Хъыгагӕн, афтӕ арӕх нӕ, ӕмӕ фӕлӕ иу цал хатты уыдтӕн, зӕгъӕм, уӕд никуы фенын фыстытӕ. Герой хуыздӕр нӕ уаид, зӕгъӕм, фысттӕ куы кӕниккой, ома мӕнӕ штраф кӕй хонынц нӕ Ивар. Ивар, зӕгъгӕ, исдзысты, ӕмӕ цӕуылнӕ ис уыцы гӕнӕн скӕнӕн? Мӕн ӕм куы вӕййын байдайы хъӕды бахизӕнты, махӕн нӕхицӕн аншлагтӕй берегите лес от пожаров. Алина, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ арф нӕ бахизы. Ӕвӕццӕгӕн, у нӕ бахизын байдайы. Мӕнӕ Алинӕйы хуызӕттӕн та хъӕуы фӕндаджы кӕрон. Мӕнӕ хӕдтулгӕ кӕдӕмты цӕуы. Райсом куыстмӕ куы бацӕуӕн, уӕд уыцы дӕр бахӕсдзыстӕм хъуыдыйад. Дӕ хъуыды дын федтай лӕварӕй ма Хорз хъуыды нӕу. Уӕдӕ нӕу. Уый дӕр кӕндзыстӕм, уый дӕр хорз хъуыды нӕ раст Фылдӕр хатт афтӕ зӕгъыс, ӕмӕ адӕмы аххосӕй вӕййы, фӕлӕ, зӕгъӕм, ӕндӕр аххостӕ дӕр вӕййы ӕрдзы. Хӕрзы мӕ ӕвӕццӕгӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕ бынтон ӕрдзӕн йӕхи аххос дӕр нӕ вӕййын байдайы. Алцыдӕр адӕмӕй цӕуы. Адӕм сӕхӕдӕг куыд кӕсой, афтӕ нӕ ӕрдз дӕр уыдзӕнис мӕнӕ зынгсирвӕзты хъуыддаг дӕр. Бамбӕрстам, хи дарын куыд хъӕуы, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕрдзы хъӕбысы куы ай, уӕд арӕхсгӕйӕ. Ӕрдз уарзын хъӕуы. Фыццаджыдӕр ӕрдз куы нӕ уарзай, уӕд ӕвӕццӕгӕн, адӕймагӕн цӕугӕ дӕр нӕ бакӕндзӕн, истӕм кӕсгӕ дӕр нӕ кӕндзӕн. Фӕлӕ уал ӕрдз куы уарзай, уже адӕймаг куы кӕсын байдайы ӕрдзмӕ, уӕд сӕрзонддӕр иннӕрдӕм азилын байдайы ӕмӕ фӕзӕгъын байдайы ацы рӕсугъддзинад, ӕй нын баззади ӕмӕ ӕй хъахъхъӕнӕн нын хъӕуы. Мӕ мах ууыл фӕархайын байдайӕм, цӕмӕй нӕ ӕрдз лӕууа ме нӕ кӕстӕр фӕлтӕр дӕр дарддӕр сӕ хъус дарой. Цавӕр хъуыды, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, зынг зӕгъынӕй, дам, ком нӕ судзыны. Цал хатты куы зӕгъон зынг, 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 мӕ комӕн ницы уыдзӕнис. Фӕлӕ зынг ныууадзынӕй комӕн ис басудзӕн, ома ком та уыцы комӕй зӕгъын ӕмӕ адӕм кӕм цӕрынц, хъӕутӕ кӕм сты. Хъӕутӕн дӕр тас куы нӕ вӕййын байдайы, Хуыцау нӕ бахизӕд уыцы зынгсирвӕзтытӕй, дӕлӕ Сыбыртитты куыд вӕййын байдайы. Ӕмӕ мӕнӕ Балтайы дӕр куы уыдис, зӕгъӕм, цалдӕр азы фарон налӕй бӕлвырд нал хъуыды кӕнын, ӕндӕр аз, уӕвгӕ та Горӕтгӕрон районы кӕцы кӕмтты у тӕссагдӕр зынгсирвӕзттӕй? Зынгсирвӕзт, ну, ирон афтӕ нӕ зӕгъдзӕн горӕтты рдыги кӕси, фӕлӕ мӕн горӕтгӕрон район кӕсу, мӕнӕн мах нӕхи куыст бригадирӕн, ӕмӕ зӕгъдзынӕн мӕ дзы. Бынтон афтӕ тӕссаг нӕу, цӕмӕй дзы адӕмӕн дӕр тас уа. Махмӕ нӕма ахӕм никуы уыдис, цӕмӕй нӕ хъӕд ссудза. Фӕсудзын байдайынц, ис дзы мӕнӕ цитты войнитӕн полигонтӕ ӕмӕ сӕ ныхстытӕ куы вӕййын байдайы ученитӕ, уӕд уыдонмӕ сӕ нӕмгуытӕй хус кӕрдӕг кӕцу хӕй ссудзын Мӕнӕ поселок Южный кӕй хонынц. Тарская. Тарская. Тарская, Южный нӕ уыдис? Нӕ. Тарская уый кӕй кой кӕныс, уый полигон. Фӕлӕ мӕнӕ зынгсирвӕзт раджы, ну, фарон чи зоны, тай хъуыды кӕн, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цыма уыдис поселок Южный мӕ хӕстӕг зынгсирвӕзт. Ӕви ӕртӕккӕ поселок Южный хауы горӕтмӕ ӕмӕ ды... Хъӕд махмӕ хауы, пригородныймӕ хауы. Фӕлӕ дзы зӕгъӕм, никуы хъуыды кӕнын, цӕмӕй дзы Южный. Мӕнӕ Балтайырдыги уыдис ӕмӕ фыццаг-иу сыгъдис, фӕлӕ ам дӕр ис дзы Терк, естественный барьер, кӕцы адӕммӕ рахизӕнӕй просто йӕ фӕздӕгӕй адӕм тыхсын байдайынц. Фӕздӕг куы ныппады уже комы, уӕд ӕрцыдӕй. Балтамӕ хӕстӕг, Веретантмӕ хӕстӕг арт сыгъдис, уый хорз хъуыды кӕнын, адӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕххуысын кодтой цалдӕр азы размӕ. Уӕвгӕ та йӕ зӕгъӕм, зынгсирвӕзт ӕрцыдис, мӕнӕ Ермахмӕ дӕр экрантыл ис уыцы видеоӕрмӕджытӕ архивӕй ист сты. Уый цӕуыл дзурӕг у, уӕддӕр зынгсирвӕзт ӕрцӕуы. Ӕмӕ уӕд ифтонг стут хъӕугӕ техникӕйӕ, хъӕугӕ ӕрмӕджытӕй, цӕмӕй зынг хӕдзӕрттӕм хӕстӕг ма рцӕуа, уый тыххӕй? Ис нӕм специальная организаци ГАУ «Алания лес», кӕцытӕ кусынц ӕдзухдӕр уыцы хъуыддагыл, зынгсирвӕзтыл. Уыдонмӕ ис спецтехникӕ дӕр, оборудование, алцӕмӕй дӕр хӕст сты. Адӕм дӕр сын цӕттӕ вӕййын байдайынц куыддӕр исты, афтӕ уже цӕттӕ вӕййын байдайынц. Дӕхӕдӕг дӕр рацӕуыс? Мах нӕхӕдӕг дӕр уый куыд. Ахуыртӕм вӕййы уӕвгӕ темӕ? Вӕййы нын бах иу аз дӕр раст зӕгъгӕ, ӕз нӕ зӕгъдзынӕн, кӕцы 2016 уыдис, кӕцы точно нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ нӕ Волго мӕ Ростовмӕ арвыстой Волгодонскмӕ, мӕ ном уыдис ахуыр зынгсирвӕзтыты. Жал раст зӕгъгӕ, мӕн ацы видеоӕрмӕгмӕ кӕсгӕйӕ тынг тынг зын у, зӕрдӕ риссы кадртӕ уынын. Зӕгъ-ма мын, мӕнӕ адӕймаг хӕдтулгӕйы зӕгъӕм, куы цӕуа ӕмӕ куы фена ахӕм нывтӕ, Кӕдӕм ӕй хъӕуы бадзурын, цавӕр хъуыддӕгтӕ хъуамӕ бакӕна? Мӕнӕ куыд загътон, ӕрдӕбон ис организаци ГАУ «Алания лес», мӕ хӕдоны номертӕ, стӕй прямой линий дӕр ис 8 800, точно уыцы номертӕ прямой лини вӕййын байдай, лӕвар нымайгӕ ницы кӕнын, мӕ уырдӕм дӕр бадзырдтой мӕ уже сӕм байдайынц. Стӕй уже кӕд уыцы номертӕ, та уже МЧС-мӕ. Стӕй ма зӕгъ, куыд ахсджиаг у ахӕм хъуыддаджы адӕймагмӕ, адӕймагӕн уазал цӕстӕй ма бакӕсын ацы хъуыддагмӕ ӕмӕ рагацау цас рӕстӕгмӕ зӕгъӕм у йӕ бон басудзын хъӕдӕн ӕви кӕцыдӕр хайӕн? Ну, зын куыд Ӕвӕццӕгӕн, дымгӕйӕ дӕр аразгӕ у ӕрдзон Дымгӕ дӕр аразгӕ у ӕрдзӕ йӕхицӕй у, фӕлӕ махмӕ ахӕм тӕссаг уӕддӕр нӕу. Дӕлӕ куыд фӕхъусын байдам, ӕрдӕбон дӕр ма куыд загътон, Сыбыры куыд вӕййын байдай, махмӕ ахӕм зынгсирвӕзттӕ нырма никуы уыдис, ӕз никуы хъуыды кӕнын. Мӕнӕ мӕ идмӕ 2012 азы мӕ кусын ацы сферӕйы мигъӕдӕй мӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын ахӕм, цӕмӕй дзы бынтон тынг зынгсирвӕзттӕ уа. Ема тынг хорз у, кӕй нӕ хъуыды кӕныс, стӕй нын ӕхцау ма бавзарын кӕнӕд. Зынгсирвӕзт ӕрмӕстдӕр, чи зоны, мӕнӕ кинонывты куыд уынӕм, ӕрмӕстдӕр афтӕ. Ӕрмӕстдӕр ӕй уынӕм, о. Стыр бузныг дын. Нӕ зӕрдӕ цы зӕгъы, цӕмӕй Цӕмӕй дӕ куыст афтӕ хъӕугӕ ма уа. Фылдӕр улӕфӕн бонтӕ. Цӕмӕй фылдӕр, фылдӕр мӕнӕ Алинӕ куыд загъта, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ зӕрдыллӕууӕн табличкӕтӕ кӕй схуыдтай, уыдон скӕнат. Ой, вестыл дӕр куыд куыст куыд уа афтӕ, нӕ? Хорз арфӕ сын ракодтай, Алинӕ. Фӕлӕ стыр бузныг дын. Бузныг сымахӕн дӕр, кӕй нӕм фӕдзырдтат, кӕй ӕрхъуыды кодтат. Уӕ цӕрӕнбон Ӕмӕ фӕсидӕм, ӕвӕццӕгӕн, уӕддӕр адӕммӕ сӕ улӕфт уадзынмӕ чи фӕцӕуы, уыдонмӕ уӕддӕр хъуыды кӕнут, уарзут ӕрдзмӕ, зилын кӕй хъӕуы, стӕй йын лӕггад кӕнын кӕй хъӕуы. Кӕд ын нӕ лӕггад кӕныс, уӕд та йын знаг уӕддӕр ма хӕсс. Знаг ын ма хӕсс, раст. Бузныг. Уӕдӕ мӕ та ӕрбакастӕн. Мӕ та реклама нӕ? Реклама. Мӕскуыйы мэр Сергей Собянин куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй ацы аз бӕстӕйы сӕйраг горӕты культурон бынты ӕртӕ объекты хъуамӕ кӕронмӕ сцалцӕг кӕной. Йӕ хуыз хъуамӕ скала Донской, зӕгъгӕ, чи хуыйны, уыцы моладзандон. Афтӕ ма Мады Майрӕмы дзуары нывы аргъуан, стӕй сылгоймӕгты Алексейаг Моладзандон. Цалцӕджы агъоммӕ уал специалисттӕ наукон иртасӕн куыстыты руаджы снысан кодтой проектон документаци. Мӕскуыйӕн бирӕ цыдӕртӕ ӕнтысы. Раст зӕгъгӕ, зӕгъӕн, 2011 азӕй нырмӕ дзы сцалцӕг кодтой егъау историон нысаниуӕг кӕмӕн ис, 500 ахӕм объекты. Уӕвгӕ, культурон бынтӕ хъахъхъӕнын алы адӕмыхӕттытӕн дӕр бӕрнон хӕс у. Хӕрдзтӕ та дзы бирӕ ис, ӕхца та арӕх фаг нӕ фӕкӕны. Фӕлӕ уыцы зындзинӕдты сӕрты ахизын дӕр чи бафӕразы, ахӕмтӕ разыны. Раст нӕ студийы уазӕг дӕр афтӕ сфӕнд кодта йе мбӕлтты ӕрбангом кӕнын хорз хъуыддаджы тыххӕй. Иу ныхасӕй дыууын фарӕстӕм мартъи Ирыстоны курдиатджын артисттӕн уыдзӕн иумӕйаг концерт. Ӕмӕ хуымӕтӕджы концерт нӕ уыдзӕн, йӕ сӕйраг хӕс у. Лада, хабӕрттӕ мах цӕмӕ дзурӕм, нӕ уазджытӕ йӕ рӕстӕгыл куы ӕрбахӕццӕ сты, уӕд сӕхицӕн ма сын раттӕм дзырды бар. Уымӕй дӕр цы мӕнг зӕгъыс, уазӕгуаты та нӕм ӕрбацыдысты ӕхсӕнадон архайӕг Бызыккаты Таймураз ӕмӕ зарӕггӕнӕг Дзускаты Таймураз. Уӕ изӕр хорз. Уӕ изӕртӕ хорз. Изӕртӕ кӕнӕд. Рӕстӕджы хӕрзтӕ цӕуӕнт сымахыл дӕр. Диссаджы ӕрхъуыды сарӕзтат. Кӕй сӕрӕй ӕрцахста? Фӕсивӕд афтӕ ӕрбангом стӕм, зӕгъын. Уый размӕ дӕр-иу цалцӕг кодтам кувӕндӕттӕ. Нӕ лӕууӕм уыцы хъуыддаджы мидӕг, дарддӕр дӕр ӕй ӕххӕст кӕнӕм. Ӕмӕ ерын дӕр та афтӕ загътам, концертджын саразӕм ӕмӕ дзы цы ртымбыл уа, уыдонӕй та абоны бон кӕмтты мидӕг куывдон бынӕтты кӕмдӕр табличкӕтӕ хъӕуы сӕвӕрын, кӕмдӕр бахгӕнын сӕ хъӕуы, барӕсугъд кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй фӕрӕзтӕ уа ӕмӕ цы хабар уымӕн гӕсгӕ арӕзт цӕуы. Ӕмӕ фӕсидтӕ, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕрмӕст ӕмбӕлттӕ не стут, фӕлӕ ма стут хӕстӕджытӕ дӕр. Уӕдӕ тугӕй, тугӕй. Таймуразимӕ, Таймуразимӕ иумӕ дыууӕ хаттмӕ нӕ ну, алырдӕмты дӕр-иу ацӕуӕм, кӕрӕдзийы фарсмӕ ӕрбалӕууӕм ӕмӕ та мын ерын дӕр Таймураз йӕ хъӕлӕсы ӕппӕт Ирыстоныл дзыллӕйыл хъуысы Цӕгатӕй Хуссармӕ ӕмӕ та мӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ та ӕрбалӕууыдыстӕм ӕмӕ та дарддӕр не гъдау хӕссӕм. Ахӕм хабар. Стӕй ма уӕ бӕрӕгбоны хорзӕх дӕр уӕд Ирыстоны нӕлгоймӕгты. Се ппӕт дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон у рӕстӕй бӕрӕгбон. Хоры бӕрӕгбон, рӕстӕй бӕрӕгбон. Хоры бӕрӕгбон. Бӕрӕгтӕ кӕнынц мартъимӕ дыккаг фыццаг. О, мӕнӕ тӕккӕ абоны бон у, абон кӕуынбӕсты бадынц алы хъӕуы бӕсты дзы, ӕмӕ Иры дзыллӕ. Йӕ бон у нӕлгоймӕгты бӕрӕгбон. Ӕмӕ хорджын, фосджын, Иры дзыллӕ суа, дунеты дарӕг Йосы хорздзинад цы балӕвар кӕна, ахӕм амондӕн не ппӕт дӕр уӕд. Иннӕ хабар та ма уый ахӕм хабармӕ, мӕнӕ нӕ къух цы уӕларвон хистӕрты куывдон бынӕттӕ цалцӕг кӕнӕм, йом ӕмгом иумӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ цы рбалӕууӕм, фынгы уӕлхъус нӕ, фӕлӕ хъуыддаджы мидӕг кӕрӕдзийы фарсмӕ цы рбалӕууӕм, нӕ хъуыддаг нӕ къухты цы бафта, цы амонды хъару нын дунетӕ раттӕг цы балӕвар кӕна, ахӕм амонд ӕппӕт дӕр уӕд. Таймураз алкӕддӕр ахӕм рӕсугъд куывтытӕ ракӕны. Сӕумӕ хъавтыны зоныс, Таймураз ма хъуал гыццыл сабырӕй абадӕм, кӕннод та ацы дыууӕ адӕймаджы ӕнкъард кӕнынц, мӕ сӕ бауадзӕм дзурын. Афӕрсоны зода, нӕ? Афтӕ зӕгъыс? Таймураз, зӕгъ-ма мын, чи архайдзӕн? Ӕвӕццӕгӕн мӕ ды цӕуылдӕр зоныс, нӕ? Ацы концерты чи архайдзӕн, стӕй куыд дын бӕрнондӕр у архайын ахӕм концерты? Таймураз йӕхимӕ тынг хӕс исы ӕмӕ йӕ хорз хабар уый тыххӕй мӕ ӕнӕмӕнг иунӕг адӕймаг куы нӕ бавнала, уӕд иннӕ иннӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Тынг бирӕ артисттӕ дзы уыдзӕнис, иу хатт ма хонын. Уыдон ӕрмӕст нӕ республикӕ уыдзысты ӕви ӕндӕр республикӕ? Нӕ республикӕйы артисттӕ, о. Цӕгатмӕ хуссар Цӕгатмӕ хуссар уыдтӕ. Ӕмӕ йӕм бацархайдзыстӕм. Ӕмӕ Таймураз куыд загъта, афтӕмӕй бацалцӕг кӕнӕм нӕ кувӕндӕттӕ, цӕмӕй райсом бон нӕ кӕстӕртӕн хорз фӕд ныууадзӕм. Цалдӕр азы размӕ ын телекомпани дӕр хорз ӕрхъуыды сарӕзта, музыканттӕ зарыдысты мӕнӕ чи ферох, уыцы кӕмтты дӕлӕ сӕ экранты дӕр уынут, ӕмӕ афтӕмӕй се ргом здӕхтой уыцы бынӕттӕм. Сымах та уӕ курдиаты фӕрцы сымах дӕр ӕрхъуыды кодтат ӕмӕ иу хъуыддаг у кӕй азардзыстут, цы фӕрӕзтӕ адӕм цы фӕрӕзтимӕ ӕрбацӕуой, дон рымбырд кӕндзыстут, фӕлӕ сӕ дарддӕр дӕр уыцы фӕрӕзтыл уӕхӕдӕг кусдзыстут ӕмӕ уӕхӕдӕг уӕ тыхы хъару дӕр хӕсдзыстут ӕмӕ уӕхӕдӕг архайдзыстут ӕви уын уыдзӕн адӕм, кӕцытӕн бафиддзыстут ӕмӕ уыдон кусдзысты? Ацы фӕрӕзтӕ хъӕуынц уымӕн, цӕмӕй кӕм бел хъӕуы, кӕм цы хъӕуы, цӕмӕй уыдӕттӕ. Кусгӕ та уӕхӕдӕг кӕндзыстут? Кусгӕ нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг фӕкӕнӕм ӕмӕ кӕндзыстӕм дарддӕр дӕр. Абоны онгмӕ те афтӕ хастам, ме дарддӕр дӕр афтӕ ахӕсдзыстӕм. Алина, баххуыс сын кӕниккам. Мамӕ гӕсгӕ не сфидаудзынӕн дӕр. Ды цӕуимӕ не сфидауай, мамӕ гӕсгӕ ахӕм ницы ис. Таймураз, мӕнӕ айразмӕ ныхас кодтам уазӕгуаты нӕм уыдысты Хъулаты мыггаджы хистӕртӕ ӕмӕ цалцӕггӕнӕг хъуыддаджы искӕцыдӕр, зӕгъӕм, куыд растдӕр у кӕнгӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр дуртӕ дӕр куыд ӕвӕргӕ сты ӕмӕ Еросы хъуыддӕгтӕм сымах искӕмӕ курдиат ӕрвитдзыстут ӕви уӕхӕдӕг ӕй бӕрӕг кӕндзыстут, цӕмӕй алцыдӕр раст конд ӕрцӕуа, уый тыххӕй? Абоны онгмӕ 15 кувӕндоны бӕрц рӕсугъдгонд ӕрцыдис. О фӕрцы? Иры дзыллӕйы кӕстӕрты фӕрцы, хистӕртимӕ нӕ сӕрыл афтӕмӕй амынд цӕуы, хистӕрты дӕр фарстатӕ фӕдӕттӕм ӕмӕ абоны онгмӕ цы куывддзинад бакӕнӕм сӕ быны дӕр ма, уый дӕр ма рӕсугъдӕй адӕмыл ӕрцӕуы. Афтӕ зӕгъдзынӕн. Ома сӕхӕдӕг арӕхсынц? Бамбӕрстон. Нӕ, нӕхӕдӕг нӕ хистӕрты фӕрцы. Хистӕрты, о, нӕ. Уымӕ уый тыххӕй. Хистӕрты зонд ӕмӕ кӕстӕрты къух. Уӕдӕ раст зӕгъыс. Ацы хъуыддаджы наукон цӕст хъӕуы ӕви адӕм зонд куыд растдӕр у? Наукон нӕ. Нӕ хъӕуы, нӕ? Уд. Уд, уд. Сӕйрагдӕр у. Зарӕггӕнӕг Таймураз Домас. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр о репертуармӕ цы бахастат, о концерты репертуармӕ цавӕр зарджытӕ? Алыхуызон зарджытӕ. Ӕмдзӕвгӕ дӕр дзы уыдзӕнис, зарджытӕ дӕр дзы уыдзӕнис, алыхуызон зарджытӕ. Адӕм, адӕмы зӕрдӕтӕ фылдӕр цы исы, ахӕм зарджытӕ. Концерттӕ кӕцы Фӕлӕ фылдӕр ирон зарджытӕ. Согуйы. Ӕмӕ уын уым зал лӕвар радтой? О, и ӕхсӕнадон архайд лӕппутӕ ма и ахӕм ӕхсӕнадон архайд кӕнынц Иры Иры фӕсивӕд, зӕгъгӕ, ирон фӕсивӕд, зӕгъгӕ, ахӕм организаци. Сӕ сӕрлӕууӕг Багаты Ерик, зӕгъгӕ, ой, бацархайдта ууыл, цӕмӕй концертный зал чи у, уый цӕмӕй къухтыл бафта, куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ уыдон дӕр се ргом раздӕхтой ӕмӕ йӕ саккаг кодтой ӕмӕ нӕ радтой. Уӕлӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ныридӕгӕн сымах, зӕгъӕм, репетицитӕ вӕййы ӕви фӕстагмӕ ӕрӕмбырд уыдзыстут, ӕрмӕстдӕр снысан кодтат, чи архайдзӕн? Снысан ӕй кодтам ӕмӕ йӕ фӕстагмӕ барӕсугъд кӕндзыстӕм. Афтӕ. Бамбӕрстам. Ома, куыд режиссура ахӕм ничи бакусдзӕни ма уӕхи хсӕн? Нӕ, бакусдзӕни Сослан, Куыдзиаты Сослан, уый уыдзӕни ведущий. Амонӕг ӕмӕ режиссер. Йӕхӕдӕг дӕр ӕй бацархайдзӕни. Йӕ ныфсыл бавӕрдтам, йыл архайы. Чи ма уын ӕххуыс кӕны ноджыдӕр? Ӕххуысдзинад ӕххуыс кӕнынц Фатимӕ Хаблиева, зӕгъгӕ, Галаты Ларисӕ, зӕгъгӕ. Уыцы дыууӕ чызджы чи сты, уыдон сӕ зӕрдӕтӕ афтӕ райынц мӕ архайынц алы концертный хабӕртты мӕ йӕ кӕнынц. Афтӕ зӕгъын, ис ма уыдон аразынц афтӕ. Рагацау сымах банымадтат, цас фӕрӕзтӕ уӕ бахъӕудзӕн, стӕй цал кувӕндоны, цал фӕдзӕхст бынаты, цал культурон быны уӕ хъӕуы сцалцӕг кӕнын? Байдайдзыстӕм Куырттаты комы ис кувӕндон, ӕмӕ уым ис Къуыбызоны кувӕндон, зӕгъгӕ. Мӕ йӕм фамбыл алыггӕнинаг ӕмӕ уал ӕз кувӕндонӕй байдайдзыстӕм, дарддӕр къух амон, куыд амона, дарддӕр афтӕ архайдзыстӕм. Дарддӕр та йын нӕ зӕрдӕйы фӕсивӕд ӕрбадзырдтой ӕмӕ уыдон дӕр зӕгъынц, уӕлтӕ Уӕлладжыры комы уым ис Мигъдауы кувӕндон. Ӕмӕ сӕхӕдӕг ӕрбадзырдтой кӕцыдӕртӕ ӕмӕ зӕгъынц, барӕсугъдта ма йӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыдон. Ма гӕнӕны ма амалӕй уырдӕм дӕр нӕ цӕст ӕрӕвӕрдзыстӕм ӕмӕ йыл дарддӕр дӕр бацархайдзыстӕм. Ӕмӕ сомбоныл та ӕппӕт Иры дзыллӕйӕн сӕрмагонддӕр стырдӕр кувӕндӕттӕ ӕппӕт Иры дзыллӕ Цӕгатӕй Хуссармӕ кӕдӕм цыдысты, ахӕм куывдон бынӕттӕ дӕр цалцӕг кӕндзысты ӕмӕ йӕм хъуамӕ ӕппӕт Иры дзыллӕйӕ цыдӕриддӕр бинонтӕ и хӕдзарӕй-хӕдзармӕ иу нӕлгоймаг уӕддӕр хъуамӕ ракъахдзӕф кӕна ӕмӕ иу ӕфсин хъуамӕ хӕдзары сылгоймаджы стӕгӕй чи и, уый йӕ къӕбӕры хайӕ хъуамӕ уырдӕм дӕр адих кӕна. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ Иры ирон адӕм мах уымӕй ирон адӕм стӕм. Ирд сӕрызондыл хӕст уыдыстӕм кӕдфӕнды дӕр. Ӕмӕ нӕ рагфыдӕлтӕм нӕм цы гъдау ӕмӕ цы фарн ис, уый цӕуы махӕн нӕ уӕларвон хистӕртӕй. Сӕ уӕларвон хистӕртӕн та сӕ бынӕттӕ зӕххыл уыдон кувӕндӕттӕ сты. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ сӕ тыхы мидӕг бацӕуын кӕнӕм ӕнӕмӕнгӕй. Уымӕн ӕмӕ стыр фарн ӕмӕ стыр амонд хӕссынц. Ир Алина, ды нӕ республикӕйы цы фӕдзӕхст бынӕттӕ цы кувӕндӕттӕ ис, уыдонӕн се ппӕтӕн сӕ нысаниуӕг зоныс? Ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ зондзынӕн, фӕлӕ арӕх мах мӕнӕ Таймуразимӕ дӕр фембӕлӕм, уый зӕгъдзынӕн кувӕндӕтты ма бӕрӕгбӕтты. Арӕх вӕййы. Ӕмӕ ома цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн цавӕрдӕр амонӕнгӕнӕн нысантӕ дӕр сӕвӕрын хъӕудзӕнис? Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Ӕртӕ афтид дыууӕ взагыл дӕр нӕ, фӕлӕ ма ӕртӕ взагыл дӕр фыст куы Ома туризм рӕзы ӕмӕ уыдон дӕр. Хъыгаг Хъыгагӕн ӕви ӕхсызгонӕн у, абон ӕппӕт дунейӕ дзыллӕмӕ цӕуынтӕ байдыдтой. Цӕгатмӕ дӕр, Хуссармӕ дӕр. Ӕмӕ хъыгагӕн гыццыл кӕсӕг нӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ туристӕн дӕр амонӕг куы нӕ уа, уӕд ын аккагдзинад хӕссӕг у. Уымӕн ӕмӕ ӕнӕмбаргӕйӕ аразы уыдӕттӕ. Ӕмӕ ӕмпъӕрст куы цӕуа, уӕд ын иуфӕстӕр бауайдзӕф кӕнӕн дӕр и. Абон та нӕ уайдзӕфы хъӕр гыццыл у. Ӕмӕ сын цӕмӕй райсом бон бамбарын кӕн ӕнцондӕр уа ӕмӕ уыдонӕн та ӕхсызгондӕр цӕмӕй уа райсын, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ бӕрӕг дара. Уӕвгӕ ныртӕккӕ туризмы фарста, Алина, тынг ахсджиаг фарста у. Иуӕй хорз у, туристтӕ нӕм кӕй цӕуынц, уый. Иннӕмӕй та афтӕ уайы, ӕмӕ хицӕн адӕм семӕ кусынц, ӕмӕ афтӕмӕй паддзахадмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕм ӕмӕ гӕсгӕ куыд ӕмбӕлы, цас ӕмбӕлы, уӕвгӕ республикӕмӕ цас цӕуы, уыйбӕрц нӕ хӕццӕ кӕны. Уый мах фарста нӕ уым бар нӕй, фӕлӕ нӕ хъуыды зӕгъӕм. Паддзахадмӕ цы и, уый сӕм бӕстонӕй рӕсугъдӕй уӕд дарддӕр дӕр хъуамӕ адӕм тыхсой, адӕмӕн хъуамӕ сӕ зӕрдӕ риса. Паддзахады ккойыл ӕй уадзӕн нӕй. Паддзахад абоны бон. Зол дзурын ӕмӕ паддзахады къазнамӕ ома фӕрӕзтӕ куы цӕуиккой, уӕд махӕн дӕр, чи зоны, нӕ пенсийыл дӕр бафтид, нӕ фӕндӕгтӕ дӕр фӕхуыздӕр уаиккой. Уыцырдӕм ӕй зӕгъыныс? Афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, о. Паддзахад. Хицӕн адӕм нӕ, фӕлӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд афтӕ дзурын. Таймуразӕн абон мӕнӕ уырыссагау настроение хонынц нӕ Дзускайы фыртӕн. Ӕппындӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, цӕуылдӕр тынг тыхсы, ӕвӕццӕгӕн. Мӕн уым хъусын. Лӕмбынӕг нӕ? Лада, абон нӕ уазджытӕ ӕфсымӕртӕ дӕр сты, уӕдӕ иу комӕй дӕр сты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ стӕй Таймураз Таймуразтӕ. Мӕн Таму хону, мӕ Таймураз. Таму, Таму аивадмӕ ӕнгомдӕр баст у, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ чи уыдзӕн, чи зардзӕн, фылдӕр хатт-иу ды загътай нӕ, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ де мбӕлттӕ сты фылдӕр. Ома организацион хайады. Чи архайдзӕн концерты уыдон? Баххуыс кодта Таймураз? Таймураз ӕххуыс дӕр бакодта, уӕдӕ нӕ бакодта. Афтид уже ум кӕй уый дӕр бирӕ аргъ у, уый дӕр ӕххуысдзинад. Ома, ӕз ӕй зонын, бирӕтӕ йӕ фӕдыл, йӕ ном ын куы бакӕсой, уӕд бирӕтӕ райсдзысты билет, ӕрбацӕудзысты, уый тыххӕй ма бирӕ йӕ уарзынц аивадуарзджытӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Цыма нӕ нӕ хъусы, афтӕ искӕнӕт. Бирӕ, бирӕтӕ дзы ӕрбацӕудзысты Хуссарӕй дӕр Кудухти, Гуцаев, зӕгъгӕ, Шота, Багаты Хуссарӕй дзы уыдон уыдзысты. Ардыгӕй та Илурова, Хаблиева, стӕй нӕхи Номӕй номмӕ, ӕвӕццӕгӕн, цы бирӕ дзурын хъӕудзӕнис, фӕлӕ Ирыстоны фидӕныл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн рисы. Ерма ма Таймураз тыххӕй фӕнды зӕгъын, фехъуыстон ды уый размӕ дӕр сарӕзтай концерттӕ, цӕмӕй баххуыс кӕнай ныртӕккӕ нӕ лӕппутӕ кӕцы ран сты, уырдӕм. Афӕдз размӕ. Афӕдз размӕ. Фӕнды ма дӕ ахӕм концерт саразын? Скӕндзыстӕм, бацархайдзыстӕм, фӕлӕ уал мӕнӕ ууыл дӕр бацархайдзыстӕм. О, ӕнӕмӕнг, фӕлӕ уал мӕнӕ Таймуразмӕ цы фӕнди, уый уал сыххӕст кӕнӕм, уый тыххӕй ма фӕкӕсӕм ма бацалцӕг кӕнӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кувӕндӕттӕ, цӕмӕй иу хатт мӕ зӕгъдзӕн, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕн хорз фӕды ныууадзӕм уыцы хорздзинӕдтӕ. Мӕнӕ нӕм ӕртӕккӕйы абоны боны мидӕг нӕм цы баззади, уыдон хъуамӕ мах хуыздӕрӕй хуыздӕр кӕнӕм. Афтӕ куы нӕ архайӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ дард нӕ ахӕсдзыстӕм. Мӕ уыцы хабарыл бацархайын хъӕуы лӕмбынӕг. Ис мыггаджы мӕсгуытӕ, сымахӕн уӕ мӕсыг кӕм ис? Куырттаты комы Цымыти, Дзускъатӕн дӕр ми Цымыти. Мӕ зылдысты? Махӕн гӕнах у. Гӕнах. Ӕз дзы цӕргӕ кӕнын. Гӕнахы цӕрыс ӕртӕккӕ? Ерӕй цалцӕг кӕнын. Ӕмӕ ма зӕгъ, мыййаг гӕнахы рагон дзаумӕттӕй ницы баззад дӕ фыдӕлтӕй? Цыдӕртӕ дзы и. Ӕмӕ мӕнӕ комкоммӕ эфиры стӕм, фӕлӕ хъуамӕ уӕддӕр зӕгъон. Лада йӕхи куыст кӕны. Иу афон зындзӕн ӕмӕ сисдзӕн ӕрмӕг зондӕй. Ис ахӕм равдыст заманӕй, ома замантӕй цы дзаумӕттӕ баззадысты, уыдон тыххӕй ссары ис ахӕм дзаума, кӕй тыххӕй ӕмбӕлы радзурын ӕмӕ мӕнӕ нӕм чи кӕсы, уыдоны дисы чи бафтауы, ахӕм. Калотӕй нӕ уыдысты, фӕлӕ Колиев, Колытӕ. Уыдон архайдтой хъӕдырмӕгӕй. Се скъӕппытӕ дӕ хӕдзары сты сӕумӕ хъаз? Сабандол. Сабандол. О, мӕ нӕ хӕдзары и, мӕ уымӕй раргом кӕндзынӕн. Фӕлӕ уыцы хӕдзар афтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ дзы уыдзӕни къона, къонайы сафайы рӕхыс. Мӕнӕ йӕ рӕстӕджы Илаты Тимурмӕ Дӕргъӕвсы куыд уыдис, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ноджы бындурӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ома, уымӕ... Йӕ ардотеттимӕ. Уым дӕр уыдысты, фӕлӕ у хӕдзар, ӕрыгон хӕдзар уыдис, дӕуӕн та у рагон. Рагон у, дыккаг уӕла. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ дзы куыддӕриддӕр уыди, афтӕ цалцӕг. Дурамадӕй дӕр алцыдӕр. Мӕнӕн мӕ хӕдзар у уыцы хӕдзары ма мӕнӕ кинотӕ кӕм истой, ирон кинотӕ, Фатимӕ, Хохаг, Волшебная папаха. Иууылдӕр, ӕвӕццӕгӕн, иууылдӕр кинотӕ мах хӕдзары ист ӕрцыдысты. Лӕппутӕ, зӕгъут-ма, ивгъуыдӕй не схондзынӕ, уыцы ивгъуыд у нӕ сомбон. Сымах цӕуыл кусут, уыдон. Цы уӕ разӕнгард кӕны? Бирӕтӕ нӕй сымах хуызӕттӕ, кӕцытӕ сӕ фыдӕлтыккон мӕсгуытӕ фӕнды сног кӕнын, сцалцӕг кӕнын. Нӕ, афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, бирӕ не стӕм, зӕгъгӕ, бирӕ стӕм. Бирӕ стут? Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз мах куыддӕр хохы дӕр цӕрӕм, хъӕубӕсты дӕр чи и, сахары дӕр чи и ам, нӕхимӕ, уыдон дӕр бирӕтӕ уыцырдӕм тынг тырнынц. Зонындзинӕдтыл архайынц, агурынц ӕмӕ бирӕты фӕнды. Махӕн не стырдӕр тых ӕмӕ не стырдӕр хъару нӕ уды сконд у. Нӕ хуылфы цы арт судзы, уый йӕхи ӕргом кӕны ӕмӕ рагфыдӕлты фӕндагыл ӕнӕмӕнгӕй лӕууы. Та ногӕй арт. Арты кой та Ладо мын дӕр бауадз Хорз. Таму, Таймураз, зӕгъ-ма мын, ер ды ахӕм рӕтты куы вӕййыс, нӕ? Уӕлдайдӕр та бӕрӕгбоны, уӕд, зӕгъӕм, мӕнӕ уырыссагау кӕй фӕхонынц энергетикӕ, уый фылдӕр фенкъарыс, стӕй сын ӕнкъарӕн дын сабибонтӕй уыди ӕви кӕцыдӕр рӕстӕгӕй райдыдтай хатын? Сабибонтӕй уый тыххӕй ма уыцы бындур цӕуы хӕдзарӕй. Хӕдзары хистӕр куы уа, кувыныл дӕ куы ахуыр кӕна, алы хорздзинӕдтыл кувӕндӕттӕм куы цӕуай, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ стӕй мӕнӕн нӕ фӕзӕгъынц ацыдӕр, дам, хӕдзарӕй цӕуы, зӕгъгӕ. Ууыл дӕр ууыл гыццыл разы нӕ дӕн. Уый тыххӕй ма мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, мӕ адӕймаг куыд хъомыл кӕны, уырыссагау зӕгъдзӕн самосознание. Адӕймагмӕ уыцы хорздзинад куы нӕ уа, уӕд ӕм мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы тырнындзинад дӕр нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй ма райсом бон адӕймаг исты ӕвзӕр ми куы бакӕна, уӕд ӕй афтӕ нӕ зӕгъдзыстӕм, мӕнӕ йӕ хӕдзарӕй йӕ рахаста, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы самосознание дӕр адӕймагмӕ куы нӕ уа, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд уӕд ӕм уыцы тырнындзинад дӕр нӕ уыдзӕнис. Кувӕндӕттӕм гӕсгӕ та Ӕнӕмӕнг уый тыххӕй ма ӕдзухдӕр адӕймаг мӕнӕ йӕ дуар куы бакӕнӕм, йӕ дуарӕй куы ракъахдзӕф кӕны йӕ хӕдзарӕй, уӕддӕр зӕрдӕ кувын агуры. Дӕ уаты схуыссыдтӕ, уӕддӕр мӕ мад кӕдфӕнды дӕр мӕ мад уа, мӕ фыд уа, уӕддӕр ӕй дардмӕ фехъусын ӕз кувы, зӕгъгӕ, о Хуыцау, табу дӕхицӕн, хорз райсомтӕн лысгӕ, зӕгъгӕ. Бузныг дын ацы бон ныл дзӕбӕхӕй кӕй ацыдис, уӕд райсом. Ӕмӕ уыцы ирондзинад, уыцы рӕстдзинад кӕстӕр куы нӕ уыд, алы хабармӕ дӕр ӕввахс дӕ зӕрдӕ лӕудзӕни, ӕндӕр гӕнӕн дзы нӕй. Цӕй ма уӕдӕ иу фарста ма уӕм радтон. Бамбӕрстон, сараздзыстут концерт, ӕрӕмбырд кӕндзыстут ӕхца, балхӕндзыстут цы уӕ хъӕуы фӕрӕзтӕ ӕмӕ уӕхи къухтӕй бавналдзыстут. Сылгоймагӕн цы нӕй уыцы архайды бынат? Ис ахӕм кувӕндӕттӕ, кӕдӕм и чызгӕн, сылгоймагӕн бакъахдзӕф кӕнын уыцы ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуыстгонд ӕрцӕудзӕни мӕнӕ Алинӕйы мадимӕ, Роза. Алинӕимӕ дӕр уыдыстӕм иу хатт кувӕндоны, Майрӕмы кувӕндоны ӕмӕ загътам ныхас, ме нӕмӕнгӕй схӕст кӕндзыстӕм кӕронмӕ. Мӕ дзы уыдзӕни сылгоймагӕн дӕр бакъахдзӕф кӕнын, мӕ нӕлгоймагӕн. Ома мах ӕз ма Алинӕ дӕр не вӕрӕм бахӕцдзыстӕм арфӕйаг хъуыддагмӕ, уый зӕгъынмӕ хъавын. Уыдзӕн нын ахӕм гӕнӕн? Ӕнӕмӕнгӕй. Сылгоймаг, куыд уый зонут, сылгоймаг хӕдзары цӕджындзы хуызӕн у. Ӕмӕ сылгоймагӕй уыцы хъармдзинад куы нӕ цӕуа, уӕд сомбонӕн кӕстӕрӕн уыйас тых нӕ уыдзӕни. Ӕмӕ сылгоймаг чызджытӕ чи сты абоны бон, уый куы нкъарой ӕмӕ куы бамбарой, уӕд нӕ дзыллӕйы мидӕг нӕ хъуыддаг ӕндӕрхуызӕн уыдзӕни. Дӕхи цӕттӕ кӕн. Цӕттӕ стӕм мах Лада зӕрдӕ дарынмӕ иннӕ эфиртӕ азудзынӕн уазӕг мын разимӕ ӕмӕ дзурдзыстӕм, куыд рауад нӕ хъуыддаг. Хиаров кодта, амонӕгӕй нал фӕнды, фӕлӕ уазӕг фӕнды. О, мӕ ӕнӕуи Фӕивдзыстӕм бынӕттӕ, мах та сӕ фарстатӕ. Зӕрдӕмӕ цӕуы. Афтӕмӕй зынаргъ телевизормӕ кӕстӕ комкоммӕ эфир нӕм райгуырдис ног амонӕг Дзыскаты Таму. Ӕз ма йӕ афтӕ зӕгъдзынӕн ӕмӕ зын ахӕм хабар радзурдзӕн, ёимӕ мӕ тынг фӕнда дих кӕн. 20 азы мыл куы цыди, уӕд ма кувӕндоны цыдӕртӕ архайдтам. Мӕ мӕм уым фӕдзырдтой бакувынмӕ. Ӕмӕ уым скуывтон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сыл цӕуыл скуывтон, уый сыл хорзӕй ӕрсхӕццӕ и. Ӕмӕ гъеуӕдӕй абонмӕ дӕ алы хуыцаубон фӕкӕнын, ну, адӕм ӕрбацӕуынц ӕмӕ фӕкӕнын кувгӕ адӕмӕн. Ӕмӕ уын афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ айразмӕ нӕ кӕстӕртӕ кӕм райгуырынц, иом сылгоймаг мӕл цыди 50 цасдӕр разы. Фӕндзай азӕй фылдӕр. Мӕ уый кувӕндоны куырдта уыцы хорздзинад. Мӕн никуы нӕ уыди хъӕбул, мӕн балӕвар кодтой лӕппу. Нӕ диссӕгтӕ. Мӕ уын ма цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ссӕдзгай азтӕ, фынддӕсгай азтӕ. Чи фыднизӕй рынчын, чи цы, чи цы. Ӕххуыс уӕларвон хистӕртӕ кӕнынц ӕнӕмӕнгӕй тынг. Ӕмӕ йӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, мах ӕппӕт Иры дзыллӕмӕ дӕр абоны бон сидын, уӕларвон хистӕртӕ махӕн комкоммӕ ӕххуыс кӕнынц. Мӕнӕ сӕм ссыдтӕ, дӕхицыл бафӕдзӕхстай, йе та дӕ кувӕг бафӕдзӕхста, ӕмӕ дыл ӕнӕмӕнгӕй уыцы хорздзинад дӕ царды фӕндагыл бамбӕлдзӕни. Ӕцӕг сыгъдӕг зӕрдӕ. Уӕлӕ дзы зӕрдӕ сыгъдӕгдӕр куы нӕ уа, уӕд уыцы бынатмӕ куы бахизай, уӕд зӕрдӕ сыгъдӕг кӕна. Хорзӕй загъта. Ӕмӕ йӕ цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ сӕ абоны бон цы цы бынӕттӕ ис, уыдон хъӕуы сындизын кӕнын ӕмӕ сӕ барӕсугъд кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сабыргай сӕ куывды фарн дӕр рӕздзӕни, сӕ хъуыддаг дӕр тыхджындӕр кӕндзӕни ӕмӕ ныл сӕ хорздзинад дӕр ноджы стырдӕрӕй рӕздзӕни. Ӕмӕ нӕ фидӕн уыдзӕнис рӕсугъдӕй рӕсугъддӕр, ӕмӕ та рекламӕйы цы радзурӕм, уый дӕр уыдзӕнис, нӕ? Иу гыццыл, иу гыццыл нӕ кӕронбӕттӕны Таму, дӕ хорзӕхӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕм ма иу хатт зӕгъ, ӕрбахон сӕ уӕ концертмӕ. Билеттӕ кӕм балхӕной сӕйрагдӕр Нӕ телеуынадон кӕсджытӕ хонӕм у зӕрдиагӕй дыууын фарӕстӕм марти Согумӕ. Уыдзӕнис дзы тынг хорз концерт ӕмӕ иумӕйагӕй саккаг кӕнут ӕмӕ уӕ мысайнагӕй барӕсугъд кӕнӕм нӕ рӕсугъд кувӕндӕттӕ. Кӕд сусӕггаг нӕу, уӕд чи зоны алы ӕргътӕ ис, уӕд аргъ дӕр зӕгъут, стӕй билеттӕ Стӕй билеттӕ кӕм балхӕной? Билеттӕ ӕлхӕнгӕ сты концертный зал Согуйы, стӕй ма о кассӕ, стӕй ма дзы уыдзӕни номер, ну, ӕрвитдзысты сӕ таксийыл дӕр, афтӕ дӕр дзы уыдзӕни. Стӕй цыма бафарстай? Билетӕн йӕ аргъ цас Йӕ аргъ, йӕ аргъ 1000 сомы ма мины мӕрдӕг. Уый цы бынат О, дыууӕ дзы. Ӕмӕ арфӕйаг хъуыддӕгтӕ кӕнут. Амондджын ут сымах дӕр, мӕнӕн дзӕбӕх мӕнӕн искуыд уат Майрӕм ӕмӕ мады изӕн ӕмӕ Наффӕ сылгоймӕгтӕ стут мӕ сӕ хорзӕх суа, ахӕм амонд уӕд. Стыр бузныг, стыр бузныг. Ахӕм ныхӕсты фӕстӕ рекламӕ зӕгъын мӕ цӕсгом дӕр нӕ хъӕцы, фӕлӕ та рекламӕ. Ӕз ӕй зӕгъдзынӕн, реклама. Цӕй, Алинӕ, кӕд кафт ӕмӕ зардмӕ бавнӕлдтам, уӕд ма фӕсарӕнтӕм дӕр бакӕсӕм ӕмӕ нӕ дзуринаг ам дӕр та баст у кавказаг адӕмыхӕттыты культурӕимӕ. Цӕвиттон, ахӕм фестиваль цыдис Турчы егъаудӕр горӕт Стамбулы. Куыд зонут, афтӕмӕй ацы бӕстӕйы цӕрынц кавказаг адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Кӕддӕр историон цауты тыххӕй афтыдысты Туркмӕ ӕмӕ дзы ӕрбынӕттон сты. Дӕсгай азты сӕ зӕрдӕтӕй сӕ маст нал ссыд, сӕ фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад сӕ уӕгъд нал суагъта. Цыкурайы фӕрдыгау фӕхъахъхъӕдтой сӕ мидварны хӕзнатӕ ӕмӕ сӕ сӕ фӕдонтӕ ныр адӕмы рӕгъмӕ хӕссынц. Фестивалы архайдтой Турчы цӕрӕг ирон адӕмы ӕхсӕнадон минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕмӕ зӕгъынц, тынг фесгуыхтысты. Афтӕ дзырдтой нӕ республикӕйы фестивальмӕ чи ацыд, уыдон иууылдӕр. Алина, ӕмӕ ныл адӕм цӕмӕй баууӕндой, уый тыххӕй Стамбулӕй рыздӕхӕн дзырдыбар, рыздӕхтис, растдӕр зӕгъгӕ. Чи рыздӕхт, уыдонӕн дзырдыбар радта. Афтӕ зӕгъыс, нӕ? Ома эфиры кӕрон алцыдӕр вӕййы. Цӕй ма, ӕнӕмӕнг фестивалы архайдта национ уӕлӕдарӕсы модельер Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы сгуыхт кусӕг Годжысаты Изольдӕ дӕр ӕмӕ кӕд аизӕр тынг ӕнӕвдӕлон, ӕнӕвдӕлон уыд, уӕддӕр у дӕ студийы уазӕг. Де хорз Изольдӕ, уӕвгӕ иу Изольдӕ, де хорз нӕ, фӕлӕ иннӕ Изольдӕ, гыццыл Изольдӕ, дӕуӕн дӕр де хорз. Ой, хорз сымахӕн дӕр, ӕппӕт ирон адӕмӕн дӕр. Махӕн мӕнӕ зын уавӕр бафӕлладыстӕм ӕмӕ фылдӕр ӕвӕццӕгӕн ныуӕзты дзурдзысты. Гӕсгӕ уыдон дӕр концерты ӕрбацыдысты, Аланы концерты уыдыстут, нӕ? Он хъуыдымӕ кӕныс Аланӕн юбилейон концерт ныхас кодтам ууыл дӕр айзӕр. Изольдӕ дзы уыдис уазӕг. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд концерт? Иу концерт Тынг диссаг уыди. Мах ахуыдта диаспора Кавказӕй дзы уыдыстӕм. Турчы кой кӕнӕм. О, Турчы кой кӕнӕм. Мах, канд мах нӕ уыдыстӕм, кӕсӕгӕй дӕр ма дзы Хацукова Мадинӕ, зӕгъгӕ, ис ахӕм модельер, ма уый дӕр уыдис немӕ. Фыццаг бон сӕмбӕлдыстӕм Стамбулы меримӕ. Тынг зӕрдиагӕй фӕныхӕстӕ кодтам, тынг ӕвзӕрстытӕ дзы сӕумӕумӕ гӕсгӕ ахӕм цыдӕр хъуыдытӕ йӕм ис, фӕлӕ загъта, кӕд рамбулон, уӕд Ирыстонимӕ хъуамӕ исты бакусӕм, исты саразӕм, зӕгъгӕ. Кукла йын балӕвар кодтам, Цъӕхилты Зӕлинӕйы кукла. Ӕмӕ иуцасдӕр нӕхи хӕдзарыздӕм куы рбацыдыстӕм, уӕд мӕм ӕрбарвыста йӕ хӕдивӕджы ӕмӕ загъта, иу ма мӕ хъӕуы. Загътон, йеддӕмӕ нал аластон. Фӕлӕ уыцы фестивалы архайдта авдмӕ ссӕдз диаспорӕйы. Ӕмӕ уыдон Кавказы Кавказы республикӕтӕ алкӕмӕн дӕр дзы уыди хибар бынат ӕмӕ уыцы бынаты иу бынат нӕ, фӕлӕ дыууӕ ӕртӕ ран уыдысты. Иу ран хӕринаг кодтой, иннӕ ран уый кӕм кодтой, ахӕм бынат уыдис, иннӕ ран та сӕ равдыст. Гъемӕ Алинӕйӕн зӕгъон сусӕгӕй. Ӕмӕ? Алина, уыцы изӕр мӕм Изольдӕ скодта мӕнӕ видео. Таймуразы уынын мӕм куыд ӕхсызгон у. Берозты Таймураз. Видео руаджы мӕм хӕтӕлӕй ӕрбадзырдта хӕдзары уыдтӕн уыцы рӕстӕг ӕмӕ мӕм равдыста стенд дӕр. Ӕмӕ йын цы ӕхсызгон уыдис, уый йӕ цӕстытӕй уыдтон, цӕхӕртӕ калдтой Изольдӕ йын йӕ цӕстытӕ, уый тыххӕй мӕ сыл ахӕм дзӕбӕх сӕмбӕлдысты. Ӕмӕ диссаг уыдис, мӕм радзырдта, уӕд куклайы хабар дӕр мын ракодта. Ага, уый та мӕнӕ уыдон дӕр нӕхи лӕппутӕ сты. Рагон ансамбль. Рагон, о. О, ӕмӕ мын цы стендтӕ равдыста, цы бынӕттӕ Кавказы адӕмыхӕттыты, уыдоны хсӕн махон уыдис ӕппӕты ирддӕр. Изольдӕ руаджы цыма дзы мӕхӕдӕг дӕр уыдтӕн, афтӕ мӕм фӕкаст. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр уыдис афтӕ, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр цыдысты мах стендмӕ. Мӕ-иу загътой, мах Иры стенд ӕппӕты рӕсугъддӕр у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Садардин загъта, ӕз тынг амондджын адӕймаг дӕн, ӕз ахӕм аргъ нын кӕй кӕнынц, уый. Стӕй иу ӕрбацыдысты кӕсӕджы ис ахӕм кӕсӕгӕн хибарӕй, абхазтӕн хибарӕй, фӕлӕ ма сын ис кавказон ӕхсӕнад дӕр. Мӕ хицау ӕрбацыди ӕмӕ загъта, кӕд абон мах афтӕ стӕм, нӕ? Ирӕтты диаспорӕ та мӕнӕ афтӕ ӕмвӕзадӕй бавнӕлдта, афтӕ къухӕй бацамыдта ӕмӕ загъта, ӕмӕ ацы фестиваль срӕсугъд кодтат сымах, зӕгъгӕ, мын тынг арфӕтӕ кодта ӕмӕ уый стыр. Изольдӕ, ӕмӕ сын цӕмӕ уайы кӕрӕдзиуыл ирӕттӕн ома афтӕ уӕвын, кӕрӕдзиуыл афтӕ Уый мӕнӕ фестивалы гӕсгӕ, уый дӕр фестивальмӕ гӕсгӕ загътой, фестивалы. Ну, нӕ зонын, куыд у сӕ хабар, фӕлӕ. Хорз кӕй рауадис, уый ма ууыл дзурӕг у, Садриддин сывӕллоны хуызӕн цин кодта. Садриддин загъта, ӕз тынг амондджын дӕн. Абон афтӕ рӕсугъд кӕй рауади ацы бӕрӕгбон. Уый тыххӕй мӕ зӕрдӕйы рысти, зӕрдӕйӕ архайдтой, цӕмӕй бӕрӕгбон бӕрзонд ӕмвӕзадыл уа. Сын мӕ мӕрдтӕ къабайы уыдис ирон къабатӕ, кӕцытыл бирӕ рӕстӕг фӕкуыстам. Фыццагон технологийы хуыдтытӕ. Мӕ дзы иу музейы ис, иу та мӕхимӕ ныууагътон, нӕ та ахъуыды кодтон мӕ загътон, уым ӕппӕт стырдӕр диаспоры 20 мины. Мӕ уадзмӕ уыдон цы клубы лӕууӕд иу къабатӕ. Ӕмӕ се стенды сӕвӕрдтой ӕмӕ иууылдӕр иуырдӕм цыдысты уымӕ кӕсынмӕ. Изольдӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕн дӕ сфӕлдыстадон куысты, дӕуӕн ӕз дӕ архайд, дӕ дӕсныйад сфӕлдыстадон куыстыл нымайын, аивады бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕмӕ уыцы куысты дын, мӕнмӕ гӕсгӕ, цыма стыр ӕвӕрӕн бахаста Турчы диаспорӕ. Ома, цыма уырдыгӕй райдыдтай, ӕви мӕм афтӕ кӕсы? Ома, хӕсгарды кой ракӕнын мӕ фӕнды. Нӕуӕдзӕм, стай ӕхсӕзӕм аз фыццаг хатт ацыдтӕн ӕз Туркмӕ. Туристический поездкӕ уыдис ӕмӕ Уӕд куыд Изольдӕ уыдтӕ? Уыдтӕн. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыдысты Турчы цӕрӕг ирон лӕппутӕ, ӕрыгон лӕппутӕ, ме мгар уыдысты иууылдӕр. Ӕмӕ нӕ раныхас кодтам, кӕм кусыс, зӕгъгӕ, ӕмӕ бадтӕн мамӕрмӕ. Афтӕ Ермаханы ахӕм дарӕсты куы айтыд хорзаид. Мин афтӕ зын, зын зын ӕрбарвитдзӕн. Нӕ, ахӕм ныфсӕвӕрджытӕ, дам, нӕм бирӕ вӕййы. Уый фӕстӕ Цыколайы ансамбль уырдӕм цыдис ӕндӕр горӕтмӕ, ӕнхъӕлдӕн Бурса уыди. Ӕмӕ сын арвыстон ӕхсӕз комплекты. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы тынг зын уыди райсын. Хъуымац уыдӕттӕ нӕ, фӕлӕ. Уым КГБ-тӕ Границӕйы сӕрты, арӕнты сӕрты ахизын. Арӕнты сӕрты ахызтысты, мӕ сӕм куы бацыдысты, цӕмӕй сӕ райсой, уӕд сӕ афтӕ иугай дзаумагай фӕкалдтой, афтӕ сӕ рафӕлдӕхтой, кӕд искуы исты фӕрдисӕг. Мӕ афтӕмӕй сӕ зынтӕй райстой. Абон урссӕр ас лӕгтӕ систы уыдон. Фӕлӕ нӕуӕдзӕм азы уый фӕстӕ базонгӕ дӕн Хъаныхъуаты Ремзиимӕ, уый клубы хицау, ирон диаспорӕйы хицау. Мӕ мӕ ахуыдта. Мӕ мӕймӕрдӕгон фӕдӕн ӕмӕ сын уыдис Хеусран-иу сымбырд стӕм ӕмӕ сын сӕ ансамблӕн дарӕстӕ бахуыдтам. Сылгоймӕгтӕ дӕр мӕм-иу фӕкастысты. Мӕ уымӕ гӕсгӕ се ппӕты дӕр сӕ фылдӕры зонын, чи цӕры Турчы ирӕттӕ, уыдонӕн сӕ фылдӕры зонын. Ӕмӕ мын алкӕй фенд дӕр тынг ӕхсызгон мӕ тынг. Гыццыл Изольдӕ фыццаг хатт уыди демӕ? Фыццаг хатт нӕ уыди, зӕй акӕнӕм. Де нкъарӕн тыххӕй нын радзурдзынӕ? Науи дзы ӕргом фӕсивӕд бирӕ уыд, бирӕ бацархайдтой Тынг бирӕ. Бирӕ, нӕ? Иууылдӕр-иу ӕрбацыдысты, акафыдысты, азарыдысты. Ӕмӕ афтӕ хъӕлдзӕгӕй рӕстӕг ӕрвыстой цалдӕр боны. Афтӕ фӕзӕгъынц, мӕ дам, дард бӕстӕйы чи фӕцӕры, йӕ райгуырӕн зӕххӕй дард чи вӕййы, уыдон фылдӕр фӕуарзынц. Ӕнувыддӕр вӕййынц. Ӕнувыддӕр. Йе куыд фӕкасти, ӕнувыддӕр сты турк цӕрӕг ӕвзагыл дӕр, ирон национ культурӕйыл. Кӕд ма иу фондз азы размӕ чызджытӕ иронау нӕ дзырдтой, уӕд ныр иууылдӕр дзӕбӕх дзурынц, архайынц, ахуыр кӕнынц ирон ӕвзаг. Сӕрдар бацӕуинаг сты, тынг сӕ фӕнды, куы мын иу алӕгъстӕ кодтой, ӕмӕ лӕу махимӕ ма цӕр. Фӕлӕ Изольда, ды хъуамӕ тагъд рӕстӕг байгом кӕнай дӕ музей ӕмӕ сӕ не рбахондзынӕ? Мӕнӕ Фынддӕсӕм апрелы хъуамӕ ӕрбацӕуой, съезд уыдзӕнис, ирон адӕмы съездмӕ, уыцы съездмӕ хъуамӕ ӕрбацӕуой цалдӕрӕй. Ма уӕддӕр арӕх ӕмбӕлӕм, арӕх ӕрбацӕуынц, куы сын фӕзӕгъӕм, уӕд ӕрбацӕуынц. Цыфӕнды исты хабар куы вӕййы хорз, уӕд ӕрбацӕуынц кӕддӕриддӕр. Ацы цы мадзалы кой кӕнӕм, фестивалы кой, уый куыд арӕх арӕзт цӕуы? Фыццаг хатт уыди Турчы бӕсты ахӕм фестиваль. Ӕмӕ загътой, ӕрвылаз уыдзӕн, зӕгъгӕ. Тынг. Мазер фирмӕ Изольдӕйы схонӕм нӕ, дӕуӕй дарддӕр ма дзы читӕ уыдысты? Ӕрмӕстдӕр дзы уыдис кӕсӕгӕй Мадина Хацукова. Нӕ республикӕйы та? Ӕз ӕмӕ мӕнӕ рагон ансамбль уыдысты. Махӕн живой музыка уыдис нӕ дефилейы. Мӕ куы рацыдысты, уӕд Стӕй мӕнӕ инструменттӕ, уадынгӕрзтӕ дӕр рагон уадынгӕрзтӕ сты, нӕ? Ма куы рацыдысты, уӕд уый цымыдисаг уыд. Иу адӕймагӕй дзы фылдӕр уыдис. Ӕмӕ уым организатор цы сылгоймаг уыди, уый загъта, ацы дефиле хъуамӕ ӕндӕр ран равдисӕм, ноджыдӕр стырдӕр бынаты, ис сӕм ма стӕм хӕстӕг ахӕм хорз модельер, тынг хъуыстгонд ӕмӕ уыимӕ иумӕ хъуамӕ загътой. Уымӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕ ирӕттӕй Турчы чи цӕры, уыдон иуылдӕр пысылмӕттӕ сты, не сты? Не сты иууыл. Ну, иуӕй-иутӕ дзы тынг сты, тухынц сӕ цӕсгӕмттӕ, фӕлӕ фылдӕр сты. Ома цӕмӕ гӕсгӕ зӕгъын, ныртӕккӕ комдарӕн райдыдта Рамаданы мӕймӕ, нӕммӕ гӕсгӕ уыдон фӕкӕсынц мах каналмӕ ӕдзухдӕр, мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй сын раарфӕ кӕнӕм бӕрӕгбоны фӕдыл. Арфӕйаг куывдтӕ кӕнӕнт, нӕ? Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Уый зӕгъын ма мӕ фӕнды, мӕ айразмӕ мах Людӕимӕ кодтам эфирмӕ, ныхас кодтам Садритинимӕ. Ӕмӕ Людӕ йын салам загъта, зӕгъгӕ, уый уал уыдта. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн йемӕ азонгӕ уон. Ӕмӕ зӕгъын, де зӕр хорз, мӕ ном хуыйны Алинӕ, ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ӕз, дам, дӕ зонын, ома уыдон тынг кӕсынц, зонынц. Чи зоны, нӕм дӕр кӕсынц. О, саламтӕ йын ӕрвитӕм, мӕн афтӕ ӕхсызгон мын уыди, зӕгъын, ды кусыс, архайыс, уым та кӕмдӕр Туркы ирон адӕймаг кӕсы мӕ йын тынг ахсджиаг у. Уӕвгӕ, махмӕ се ппӕт дӕр Ирыстоны чи азис, дон се ппӕт дӕр фӕкӕсынц. Зӕй бӕлвырд зон, ӕртӕккӕ нӕм кӕй кӕсы Сочийы Мӕргъиты Анатоли дӕр, уый дзух фӕкӕсы. Ис нӕм Бельгийы нӕм дзух, ӕппыны дзух чи фӕкӕсы, Турчы дӕр нӕм дзух кӕсынц ӕмӕ уый ӕхсызгон у. Толик тынг бирӕ уарзы культурӕ. Мӕргъиты Толик. Мӕнӕ нӕм ӕрбацӕуинаг у нӕ равдыстмӕ. Фондзмӕ бон нӕм равдыст уыдзӕн нӕ спектаклӕн. Ӕмӕ ӕрбацӕуинаг сты. Ӕрмӕ фӕнды, цӕмӕй спектаклы тыххӕй дӕр радзурай дыууын цыппӕрӕммӕ, дыууын фӕндзӕм марты. Дыууын фӕндзӕммӕ, дыууын ӕхсӕзӕмы уыдзӕнис. Бафтыдтам ма йӕ, фӕбӕзджындӕр ӕй кодтам, фӕхъаруджындӕр ӕй кодтам. Мӕ тынг цымыдисаг. Ацы хатт кӕцы ран уыдзӕнис концерт? Ирон театры. Ирон театры мӕнӕн бирӕ уазджытӕ уыдзӕнис Кӕсӕгӕй, Цӕцӕнӕй, Хъӕрӕсейӕ, Сочийы ӕрбацӕудзысты. Билеттӕ балхӕнӕн уыдзӕнис ӕви та хуынды гӕххӕттӕм гӕсгӕ? Билеттӕ. Билеттӕ уыдзӕнис. Билеттӕ. Ома хуымӕтӕг адӕмӕн дӕр фадат ис, кӕй фӕнды, уый цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ бакӕса. Уый размӕ фылдӕр хуынды гӕххӕттытӕ уыдис ӕмӕ бирӕтӕ нӕ бафӕрӕзтой ӕрбацӕуын. Алина, зӕгъай. Изольда, мӕнӕ фестивалы кой ма ракӕнӕм. Куыд куыд ахсджиаг у дӕумӕ гӕсгӕ ахӕм мадзӕлттӕ кӕрӕдзийыл тынг бӕттынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕмӕ ӕрвылаз дӕр куы уаид ахӕм фестиваль Ирыстон дӕр, уым дӕр. Ӕмӕ афтӕ зӕгъынц, уыдзӕнис уыцы фестиваль ӕрвылаз дӕр мер горӕты мер чи уый загъта, стӕй йӕ хӕдивджытӕ дӕр, чи куыста организатортӕ дӕр Аляскӕ уыдзӕн уыцы фестиваль. Тынг, тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕлбегты Лейла вдыста ирон хӕринӕгтӕ куыд кӕнынц, уый. Фылдӕр ран бадтысты мах. Дӕ бон зӕгъын у уый, ӕмӕ ды мӕнӕ фестивалы ӕруаджы кӕнӕ та Турчы цӕрӕг адӕмы руаджы, ома уазӕгуат сӕм куы ацӕуыс, уӕд цыдӕр ногдзинӕдтӕ базоныс нӕ рагфыдӕлты цардӕй? Уый афтӕ у. Герзы Германы Муамар куы зӕгъа, Муамар, ӕз мӕнӕ кӕрдӕджыты нӕмттӕ ратӕлмац кодтон, загъта, ӕз мӕнӕ афтӕ уыцы хабар ратӕлмац кодтон ирон ӕвзагӕй туркаг ӕвзагмӕ. Мӕ уыдӕттӕ ахсджиаг сты. Уым цӕрынц ӕмӕ ирон ӕгъдау, ирон культурӕ, ирон цард размӕ кӕнынц. Уӕвгӕ та куыд диссаг у, нӕ дард бӕстӕйы сӕр, ӕндӕр бӕстӕйы ӕмӕ ирондзинадыл афтӕ дӕр рагфыдӕлты ӕгъдӕуттыл афтӕ Йӕ сывӕллӕттӕ чи нӕ зыдта Гермӕ дзурын, бирӕтӕ нӕ зонынц. Уымӕн мӕ бинонтӕ хӕдзары туркагау дзурынц фылдӕрӕн. Мӕ Ирыстоны куы нал зонынц. Йӕ лӕг туркаг у, кӕмӕн йӕ ус туркаг у, мӕ афтӕмӕй бинонтӕ нӕ дзурынц иронау. Фӕлӕ куы бахъомыл вӕййынц, уӕд та сӕ фӕфӕнды иронау дзурын. Мӕ хир зӕгъынц, сӕрды рбацӕудзыстӕм, иуртӕм ӕй фӕуыдзыстӕм, мӕнӕ ме сыгъдӕг иронау дзурын. Хорз. Дӕ ныфс ды хӕсдзынӕ дӕ ныфс, фӕлӕ дӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонӕй дӕ ныфс хӕссыс иронау кӕй дзурдзысты, Сӕ фылдӕр мӕнмӕ уыдзысты. Иронау дзурдзысты. Сӕ фылдӕр мӕнмӕ уыдзысты фӕсивӕдӕн. Адӕймаг, дам, ныфсӕй цӕрыны, Алина. Фидӕнмӕ дӕм цавӕр ныфстӕ ис? Фидӕн уал ӕрцӕуа. Мӕстытӕ бахъуыды кӕндзысты. Изольдӕмӕ та? Изольдӕ ахуыр кӕндзӕн. Нырма уал ахуыр кӕнын. Хуыйын? О. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, разамынд дӕттын дӕр уый тыххӕй, ӕмӕ дӕуӕн радта Изольдӕ йӕ бартӕ, афтӕ йӕ зӕгъӕм, нӕ? Уый бӕрнон хӕс у. Ӕмбарыс ӕй, цас бӕрнон у, уый? Ӕмбарын. Зын у, фӕлӕ сабыргай ахуыр кӕнын. Мӕ гӕсгӕ цӕстӕнгасӕй дӕр бӕрӕг у, бантысдзӕн уый тыххӕй ма ахӕм хистӕр дӕ разы куы уа, уӕд куыннӕ хъуамӕ бантыса. Ма бакӕс Изольдӕйы цӕстӕнгас, Изольдӕ мӕ гыццыл Изольдӕйы цӕстӕнгас. Да, бӕрӕг у, уый бӕрӕг. Зӕрдӕргъӕвд чызг у, базондзӕн алцыдӕр. Кӕрӕдзийӕ зӕрдӕй кӕй уарзут, уый уӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг у. Уӕдӕ махӕн нӕ рӕстӕг афтӕ къуындӕг у, хъыгагӕн. Ӕмӕ нӕ эфир афтӕ агӕпп кӕна, ӕнӕнхъӕлӕджы бузныг абон кӕй ӕрбацыдыстут нӕ студимӕ. Мах зӕрдӕ дарӕм мӕ тагъд рӕстӕджы ацы фестиваль нӕхи цӕстытӕй дӕр кӕй фендзыстӕм уал Ирыстоны. Туркы нӕ зонын, фӕлӕ Ирыстоны ӕрвылаз кӕй уындзыстӕм. Ома уын зӕгъӕм стыр бузныг, цы арфӕйаг хъуыддӕгтӕ кӕнут, уыдон фендзыстӕм дыууын фӕндзӕм, дыууын ӕхсӕзӕм мартъи Ирон театры концерты. Мӕ та дарддӕр, куыд загътай, фидӕн ӕрцӕуӕд, мӕ та дарддӕр дӕр нӕхи цӕстӕй уындзыстӕм. Уыдзӕнис. Сымахӕн дӕр стыр бузныг. Стыр бузныг. Цӕрвкъахӕнтӕ райдыдтой лауызгӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕстӕ та комдарӕн ӕмӕ рӕсугъдӕй цӕуӕнт бӕрӕгбӕттӕ. Алкӕуыл дӕр Ирыстоны чидӕриддӕр цӕры ӕмӕ дард рӕтты дӕр цыдӕриддӕр ирон адӕм ис, уыдон сӕ цард тыхджын ӕмӕ бонджын ӕмӕ амондджын ӕмӕ зӕрдӕрухс. Бузныг, бузныг. Алина, Ацы изӕр виртуалон ӕгъдауӕй кӕм нӕ уыдыстӕм, райдай Лескенӕй ӕмӕ фӕу Туркӕй, фӕлӕ фыдуӕзӕгӕй адджындӕр ран никуы ис. Ома, фӕлӕ афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс, ӕмӕ нӕ хӕдзӕрттӕ ссарыны афон у, нӕ? Куыд фӕзӕгъынц, алцӕмӕн дӕр бӕрц ӕмӕ рӕстӕг ӕрбахӕццӕ кӕны информацион службӕйы эфиры рӕстӕг ӕмӕ сын ныхасы бар раттӕм. Ӕнӕмӕнг, Лада, нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ та зӕгъӕм уын хӕрзизӕр. Бӕллиццаг уыд, фембӕлдзыстӕм йӕ рӕстӕгыл къуырийы фӕстӕ, фарнимӕ цӕрут. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ.